Tudu mundu ki sa ta ben partisipa nes live li, analisi di Julio Correia e un traidor di di PAICV na ileisons pasada e tanben inimigu di Francisco Carvalho. Gentis, nhos entra live, nhos ba ta konpartilha, tudu mundu konpartilha live, tudu mundu konpartilha live purki N sa ta ben fala, nhos para, pamodi gósi li N sa ta ben fala di di es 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 kandidatu ô es grandi ómi ki krê ten algun puzison ki krê ten algun puzison na PAICV. Tudu algen ki sta li, tudu algen ki sta li pa konpartilha es live. Xa-m ba ta entra pa N konpartilha live tanben. Pa tudu mundu konpartilha live, tudu mundu konpartilha live, gentis. Pa tudu mundu konpartilha live, pa tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu konpartilha live, txoma mundu, txoma mundu, txoma mundu. Pur kauza u ki nu sa ta repara, Francisco Carvalho tene Pulítikus di Kabu Verdi tudu kabésa pa baxu pé pa altura. Francisco Carvalho tene pulítikus ki ka kre mudansa na Kabu Verdi tudu dodu dizorientadu. Nton nhos konpartilha, konpartilha live, dja N txoma ta konpartilha manenti tanben. Pa tudu mundu konpartilha live, pa tudu mundu konpartilha live, pa tudu mundu konpartilha es live li purki N sa ta ben fala di Júlio Correia. Júlio Correia, un inimigu di Francisco, un traidor di PAICV. Ma N ten dadus tanben ki N ta prova pamodi ki é inimigu i tanben é, é, é traidor di PAICV. Júlio Correia, tudu algen konxe-l, N ta poi se fotu, nhos ta pode odja. Nhos ta es entrevista, gentis, tudu mundu konpartilha. Nhos ba ta txoma minis, txoma minis. Txoma minis pamodi nu ta bai ku kalma. Xa N tra txapéu, nu ta bai ku relax, ok? Gentis, porque Francisco, Francisco Carvalho é o líder ki dja nase na Cabo Verde, é um Cabral, ki es ka pode kel. Júlio Carvalho, ó, Júlio Correia, abo é pikinoti pa Francisco Carvalho. Francisco é homem de palavra. Francisco é ka homem de ta muda de cor, não. Francisco ku políticos de Cabo Verde ka ta compara ku nenhum político de Cabo Verde. Nem Zé Maria Neves, nem Ulisses, nem nenhum político, nem Carlos Veiga, nenhum político que esse cara, não, só que esse atual ali, nós ka ta compara com Francisco. Francisco é ka nhos kolega, porque nhos objetivo é tenta ben minimiza power di Francisco, ma N ta dexa li klaru, dja nhos ba ta konpartilha, dja nhos konpartilha live, nhos konpartilha live o máximo possível, porque Francisco Carvalho, kuantu más nhos ataka-l, Mas power e ta ten. Txentis txoma minis, txoma minis pon sa ben fala di video di Julio Correia. N kre pa nhos txoma minis, txoma minis, txoma minis gentis, txoma minis, txoma minis. Pa txoma minis, txoma minis gentis, txoma minis, txoma minis. Sima es ta fla, txoma minis. N sta so ta konpartilha manenti gentis, nhos ba ta konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Xa-m ba ta djobe más algen i Más algen pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Txoma minis, txoma minis, txoma minis pamodi live oji é o maior traidor do PAICV e Júlio Correia, também ele é Correia. É kolega di Ulisses Correia, di Olavo Correia. Oji nu ta bai tudu na Correia. Oji nu ta poi Correia tudu na ses kaminhu sertu, pamodi é la ki Júlio Correia, komu é família di Olavo Correia, é tanben família di Ulisses Correia, ma so ki el era di PAICV. Gósi é konselheru di Ulisses Correia. Nton oji nu ta poi nhos tudu na nhos lugar, na nhos kategoria. Dja nhos ba ta konpartilha, konpartilha pa tudu mundu, pa tudu mundu konpartilha. N kre oia tudu mundu li ta konpartilha live antis di live kumesa. Xa-m ba ta skrebe nha apoiu. Djenti, nhos ten ki da apoiu a es prugrama, nha djenti. Es prugrama li merese nhos apoiu. Nhos apoia, djenti, nhos apoia es prugrama li pamodi prugrama di kel-li bu ka sa txal, bu ka sa ta txal na ninhun kanal i tanbê é, é únik. El é vós di povu, vós di povu. Txoma minis, txoma minis. Pa txoma minis, nhos tag nomi di algen. Nhos manda Júlio Correia, Ulisses Correia, Olavo Correia, tudu es Correia, tudu Correia pa ben, pamodi oji nu ta faze-s, oji nu ta pô-s na ses kategoria di Correia. Família Correia. Nton, nu tene pulítiku família Correia kontra Carvalho. Kontra Francisco Carvalho. Francisco Carvalho ta djoda tudu kes kabesons, kes riflekson di PAICV. Es sta tudu djodu. Dja es ka djunta kabesa ku Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva sa ta rekorre a militantis di PAICV, kes kabesons di PAICV pa konki pa deruba Francisco. Nhos txoma minis pamodi voz di povu é di povu. Djentis txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis antis di N poi kel entrevista di di Júlio Correia. Txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis. Txoma minis, txoma minis, txoma minis, djentis, pa txoma minis. Pamodi N sa ta ben fala sobri Júlio Correia. Djentis, N kre fla nhos ki antis di N poi kel vídiu li, N ta da nhos un storial un poku di Júlio Correia. Júlio Correia éra militanti di PAICV, ô é militanti má el é ka kre seta pamodi ael é pidi dizintegrason, saída di PAICV, purki Ulisses rekruta-l. Júlio Correia, komu pulítiku, é un vergonha pa nason kabuverdianu. Purki Júlio Correia, ael el ser ministru na PAICV, ma ka N ta poi, N ta poi kel, kel, kel entrevista, purki se objetivu é ataka Francisco. Júlio Correia, el é foi militanti kabesa di PAICV na parlamentu komu sugundu pesoa baxu di Zé Maria Neves. Júlio Correia era ministru na PAICV, dja el serba kuazi primeru-ministru. Júlio Correia kria dentru di PAICV, bu abandona bu mai, bu abandona bu pai pulítika, bu abandona bu kaza. Bu distrui tudu ki PAICV da-u. Abo é un fidju ki toma eransa ki sai, ki ba rabenta, agora gosi bu kre ben entra kaza pa bu ben da opinion na kaza. Júlio Correia, PAICV di gosi ku Francisco Carvalho. Abo nen na porta bu ka ta txiga, nen na varanda bu ka ta sta, nen na kintal bu ka ta sta. Abo é pa tene-u lonji di PAICV, pamodi PAICV ka merese un pulítiku ke da kafé, almos, jantar, ke da tudu kondisons pa ser, pamodi PAICV paga-u kaza kantu bu era ministru. Bu pagadu kaza, bu pagadu kumida, bu pagadu tilifoni, bu pagadu viajens, bu dadu tudu koiza ki PAICV pode da-u. E pô-u diputadu ku subsídiu, ku tudu koizas dentu di parlamentu. Ma abo, abo é un mau fidju, abo é un mau feitor na vida pulítika. Ma bu karera dja sta na fin. Abo bu intera bu kabesa. Abo ka ten rukuperason mas. Bu a djunta djuntu ku maior inimigu di PAICV, Ulisses Correia Silva. Djentis, inda N ka poi live, inda N ka poi vídiu di Júlio Correia. Nu en odja kuze ki el e papia. Ok, djentis? Nhos txoma minis, nau, nhos txoma minis. Nu para li, xa N da-l un stop, N pô-l ali, N subi-l son. N pô-l na koisa más grandi. Tanbê nu ten ki papia di kumunikason susial di Kabu Verdi. Kabuverdianus, pulítikus di Kabu Verdi es ka ta prende. Rosário flaba es ki kuantu más es ataka Francisco, es kria Francisco. Ki kria Francisco é inimigus di Francisco di kada vez ki es ataka Francisco, Francisco entra más na kurason di povu. Nhos ta kontuina ku mesma burisi Julio Correia. Ulisses Correia Silva poi ti lixu konpara Francisco ku lixu pamodi praia saban di lixu é kontentor nhos pol di tudu manera. Francisco ganha ku on mais di 11 mil di sobri mpd. Diferensa di ganhu di Francisco é nhos mé ki koba nhos koba. Porque mpd se objetivo era destrui Francisco. Nhos oe, Francisco sai mais grande. Agora nhos ta kontinua com mesma sistema. Porquê? Nhos imagina, pamodi ki es ba buska Júlio Correia pa es entrevista? Kel-li ki é kiston. N tene kel entrevista li sini. Ami antis di di N poi entrevista, N ta poi nhos, N ta da N ta nkuadra nhos na un panorama pa nhos ntende. Pamodi ki es ka ba buska otu algen, es ba buska Júlio Correia? Pamodi ki RTC faze tudu kel filmi li a volta di Júlio Correia uzadu komu mininu, komu maioneta pa ataka Francisco, pamodi el era di PAICB. Mas nu sabe ki Júlio Correia a el era inimigu di Janira. Janira pô-l na rua, Janira tra-l tudu pasta ki el ten. Janira tra-l tudu xintada na parlamentu. Janira tra-l tudu, tudu kel puder ki el tinha dentru di PAICV. Es kria kel grupu Reflekson dentru di PAICV kontra Janira Offer Amada. Janira Offer Amada é un líder ki nunhun di nhos ka ta txiga se karkanhada. Un mudjer, un mudjer pé finkadu na txon un pulítika ku un vizon di futuru. Pur isu ki e panha Francisco Carvalho, e poi Francisco Carvalho, e akredita na Francisco Carvalho. Agora ken é bo pa bu ben fla ki Francisco é mau izénplu? Francisco é puteru? Francisco ta sta na paródia moda nhos? Francisco ta sta na bar ta bebe na noitada? Francisco ta fuma? Francisco ta txera? Francisco ta uza droga. Francisco ta sta na leviandadi na Facebook. Francisco é un líder spiritual em konportamentu di un ser umanu. É un gaju kalmu na se kantu, é ka ta provoka ningen, é ta difende interesi di povu. Kel-li ki tene tudu nhos dodu pamodi nunka nhos difende povu. Tanbe nhos ka ten di da povu. Gents, agora nsa ta ben kumesa. Nhos poi live más algen pamodi nsa ta ben kumesa ku kel live ku vídeo de Júlio Correia, porque el é família de Ulisses Correia, é família de Olavo Correia. Es ba uza-l na es entrevista li na telejornal. Telejornal di Cabo Verde tanbe é un bosta, porque telejornal di Cabo Verde ku tudu notísia pa nhos da pa nhos enpanha un homem ki Ke é kamalion pamodi el era di PAICV. Ago ki dia ku un algen ta sai di PAICV ta ba fika konselheiru di di prizidenti di MPD? Julio, Julio Correia, abo ki é izemplu di pulitiku di Kabu Verdi. Ma N ta poi live ja, N ta poi bu live ja pa bu pa bu sabe. Julio, Julio Correia, abo é un vergonha di pulitiku ki izisti na Kabu Verdi. Porque un pulítiku ki ta sai di un di PAICV ta bai entra na un maior inimigu di PAICV? Kaba bo! Bu ba pode inda konsilheiru di Ulisses Correia Silva ki é prizidenti di, di MPD? Mas Júlio Correia, bo ki dudisi ki bu sta na el Ki nhos tene prublema mental. Ami N fla nhos ki pulítikus meste tratamentu psiklójiku. Pulítikus sta duentis. Es ka tene razon. Es ka sabe kuandu es ta para, es ka sabe kuandu es ta avansa, es ka sabe ki ladu ki es ta vira, es ka sabe ken ki es ta ataka, es ka sabe kual é planu, es ka sabe kual é projetu. Ker dizer, TCV ta da-l na kabésa, Ulisses ta txoma, ta fla, nau, nu poi Júlio, nu poi Júlio Correia pa ben entrevista, pa ben poi Francisco pa baxu. Abo Francisco é ka nhos koléga. Francisco ka ta deta ku minininhas Francisco ka ta sta na putaria Francisco ka ta sta na bar na, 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 na kes dodisi ki políticos di Cabo Verde ta sta Francisco ka ta tene rapariga fora Francisco ka ta sta na kes coisas di loucura di nhos Francisco ku nhos é dos algen diferenti ka ta compara Nu tene político ku mudjer Pulítiku ku mudjer ten fidju dentu di se kazamentu ku otu mudjer, ku otu minininha. Nu tene pulítiku di 70 anu ku minininha nova. Francisco é ka nhos kolega, djentis. Francisco ten un postura únika ki kabuverdianu meste. Todos os kabuverdianos precisam de Francisco, porque o Francisco é um homem ideal. da ética e moral cabo-verdiana. O símbolo de um homem cabo-verdiano está no Francisco, porque o Francisco é ka nhos, é ka di nhos lenga-lenga. Francisco ka ta sta na bar xintadu, ka ta sta na skina xintadu ku paródia, ku sabura, ku txoma pikenas ki tranka minininhas. Nho nhos ka ta sta na kategoria di Francisco. Agora, nu en odja, e fla Francisco é ka izénplu di pulítiku. Izénplu di pulítiku é José Maria Neves. Izénplu di pulítika é Ulisses Correia Silva. Anho é kel-la ki é izénplu di izénplu di pulítiku é kel prizidenti di asenbleia ki é Austelino. Prizidenti di i prizi nau i i izénplu di pulítiku é Olavo Correia, é Oscar, é Abraão Vicente. É kel-la ki é izénplu di pulítiku ki nhu ten na kabésa. I nho, nho ki é izénplu di pulítiku? Na modi? Abo ki izénplu di pulítiku ki bo é? Bo kuzê ku ta ntende di izénplu? Primeru bu debe djobeba bu kabésa, sima sta fla, makaku ta xinta riba di se rabu ta ponta dedu pa rabu di kel otu makaku. Abo é si ki bu faze, bu trosa ku bu própi kabésa, bu digridi bu própi imajen. Purkê si nu, si bu ka ba papiaba es bóstas ki nhu sa ta papia, N ka staba li ta fazeba live pa nho. Purkê nho, nha, nho maskra dja kai. Maskra di Júlio Correia dja kai pa senpri. Bu ka ten spasu mas na vida pulítika kabuverdiana, purki bo é un fidju mau gratu. Abo é un kel ki abandona kaza, bira inimigu di kaza. Bu abandona bu mai, bu ba pa otu mai, ki é Ulisses Correia Silva, bu bira kontra bu mai ki vazeu, purki é PAICV ki vazeu, é metaforicamenti. Bu ka ten postura di pulítiku, bu ka ten étika, bu ka ten mural. Agora nu en odja, dja N inkuadra nhos ka? Agora nu en odja go kel vídiu di di Júlio, di Júlio, di Júlio Correia, ki é família di Orlando, di Olavo Correia. Nu obi. Conversou com Júlio Correia, antigo secretário-geral do partido e que ocupou cargos ministeriais importantes. Antigo, Olhando para este período de movimentações internas, antigo secretário de PAICV. Júlio Correia, abo é antigu sekretáriu di PAICV, má bu ka ta xinti vergonha? Júlio Correia, bu ka ta xinti vergonha? Abo éra sekretáriu, antigu sekretáriu di PAICV, pamodi es uza-u. Kel-li é ser palhasu i ser idióta é dôs kuza diferenti. Bu sabe ki un dotor, un sientista pode ser idióta? El pode ser bon na se trabadju, má é idióta. Idióta é difeitus di karáter, konportamentu di un ómi ki ta torna un algen idióta. Abo un prizidenti pode ser idiota, un doutor pode ser idiota, tudu algen pode ser idiota, é konportamentu, é ka na skola nau. Agora abo bu ser uzadu komu un idiota, bu ser uzadu komu un idiota, bu sabe purke ku foi uzadu komu bu ser un idiota? Abo é un omi grandi, un omi kuazi 60 anu, bo ten 60 anu pa la, 60 anu, bu krexe na dentru di PAICV, Pedro Pires e Zé Maria Neves, tudu kes militantis di PAICV, kes di bu kolega, kes ki kriou, Rui Semedo, tudu nhos dentru di PAICV, ma nhos ke nhos ten fel na nhos. Anhos é amargu. Gosi N ta ntende pamodi ki Janira perde. Kaba N ta poi kel live. Ka N ta poi kel live. N ta ntende Janira ofre ramada. Gosi N ta ntende pamodi ku perde ku Ulisses Correia Silva. Desdi ki bu tene kes disgrasiadus la dentru di partidu, evidenti ku tinha ki perdeba. Bu kore kes ma ela sta torna ben. Nhos obi un koiza li, anhos é ka ningen mas na vida pulitika di Kabu Verdi. Nhos ka ten valor, nhos ka ten prestiju, nhos é ka izenplu, nhos é disgrasia di vida pulitika ke surji na Kabu Verdi. Francisco ta ben dismantela nhos moku. Keli ke ses maior medu kes ten. Pamodi ora ki Francisco xinta na tronu, tudu kes lixu ta ba pa lixera. Moku ta podu na pá ta botadu. I tudu kes kuruptu tanbe ten ki ba fazedu un inkéritu. Ten ki ba fazedu inkéritu di ospital, ten ki ba fazedu inkéritu di aeroportu, dinheru ki dadu pa stenson, di portu tanbe ki dadu pa aumenta portu, di tudu kes di merkadu di koku. Mo N ten fé ki Francisco ta subi primeru ministru, e ta exiji Inkéritu di merkadu di koku. Si dinheru ten ki podu pa tras, ten ki podu. Pamodi dinheru ten ki podu pa tras. Si tene Kabu Verdi ku disgrasa, é pulítikus des tipus la ki tene Kabu Verdi ku disgrasa. Agora nu ben odja. Un sekretáriu di PAICV ta mata Francisco Carvalho. Francisco Carvalho ki tene PAICV na moda. Si tudo alguém sa ku PAICV pamó Francisco. Si PAICV sem Francisco, um povo, povo ka gosta di PAICV, povo gosta di Francisco. Nós tudo ki sta li, ali N ta garanti nhos ki 90 pur sentu di algen ki ta sta ku PAICV, ki é ka militanti, ô 100 pur sentu, dja poi 90 pur sentu, é Francisco. É Francisco ki traze speransa na kurason di Kabu Verdi. É ka ningen ki traze speransa na sonhu di kabuverdianu, na imigranti. É Francisco ki tene-nu na live. Pamodi si éra pa PAICV, PAICV ta fikaba la. Nhos ta fika nhos ku nhos. É Francisco ki tene nhos tudu dodu. Eli, xa-m papia ku nhos antis di N entra kel live li. Uh, Júlio Correia, xa-m da un aula magna di povu. Pamodi abo ka ta obi povu. Abo povu, bu ta ignora povu. Ma oji go povu Nhos korpu, nhos alma ta julgadu na tribuna di povu. Nhos konbersu, nhos skritura ta julgadu, ta nbrudjadu, interadu la kobon. Sabe, mandioka, sabe kel múzika li ka? Mandioka krintxa di Norberto Tavares. E sabidu ki nunka inxinadu. Sabe kel li ka? Nton, anhos é kel sabidu ki nunka inxinadu. Anhos nunka nhos inxinadu, nunka nhos obi ku povu, nunka nhos prende ku povu. Agora, kuzê ki ta kontese é ki Francisco Carvalho, nhos odja li, Francisco Carvalho, dentru di dimokrasia, ka ten ninhun omi ki surji na Kabu Verdi grandi mo Francisco. Xa mostra nhos power di Francisco. Pamodi é prisizu bu ten un vizon di águia pa bu odja kela. Francisco Carvalho, dispôs di ke toma Kambra Munisipal, sinhor Júlio Correia, Francisco Carvalho toma un kambra vaziu, xeiu di droga, xeiu di álkua, xeiu di bandidu, xeiu di koruptu, di enpreza ta roba, di disgrasiadu, di puterus, di puteras, di, di tudu misturadu. Dentu di Kanbra Munisipal. É un kanbra ki bendedu, bu ta lenbra Praia Lix, nu ta lenbra tudu kes koiza la, terenus algen bende, mo é koizas ki ka ten merkadu di koku, un lokura. Francisco toma Kanbra Munisipal di Praia, tudu dizorganizadu i Praia é kapital di Kabu Verdi, munisípiu más kalanbatxadu ki izisti é Praia, pamodi kel tudu anu di Ulisses e Oscar Correia, Oscar, Oscar que era presidente, presidente de Câmara, es torna praia num loucura. Nu sa ta oia praia, praia intxi di algen, praia ka kriadu kondisons pa algen. Nton Francisco toma un Câmara, sinhor Júlio Correia, abo N ta konsiderau un bosta di pulítiku, pamodi bo bu ka ten respeito pa 25 mil votu. 25 mil votu ki Francisco ten. Presidenti más votadu em todos os tempos da Câmara Municipal foi Francisco Carvalho. 25, mais di 25 mil votu. 11 mil votu di vantaja sobri mpd, mais di 11 mil. Bo ka ten respeitu pa kela pa bo fla-m di izénplu. Ki izénplu ke bo ta ntende? Izénplu é algen sekretáriu di paicv ta sai di sekretáriu di paicv kaba ta bira kóntra ómi ki sa ta ómi ki sa ta leva paicv más lonji. Agora, nu oia mo ki Francisco é li. Txeu nhos oia mo ki Francisco é li. Dispôs di ki Francisco entra PAIC, entra PAICV, entra Kâmara, e faze un trabadju duranti 4 anu, Rui, Rui Correia prende kel-li di un bês pa sénpri. E traba, Francisco trabadja pa 4 anu, ma e ka trabadja 4 anu, purki kel 2 anu di Covid, ku géra di Rúsia, ku Ukrânia, di Ukrânia ku Rúsia, ku krizi mundial, Francisco trabadja 2 anu. Francisco trabadja 2 anu, Júlio. Júlio Correia, povu di Kabu Verdi, Francisco trabadja 2 anu. Trabadju, tudu kel trabadju ki fladu Francisco faze na 2 anu. Francisco ka faze trabadju na 4 anu, el faze trabadju na 2 anu. Dispôs di un krizi mundial y dispôs go ku un krizi di 4 anu di guvernu di mpd ta pô-l na kadia, ta leba-l tribunal, ta torna traze-l, ta torna leba-l, ta torna traze-l, ta torna leba-l, ta torna, ta tenta djoda-l y dispôs es fitxa kanbra di Praia, es faze-l un inkéritu. Júlio, Júlio Correia, abo é algen más mau ki ten. di Kabu Verdi. Bu ka ten konsiensia di bu boka ki bu ta abri pa bu ta atxa ki bo intelektual. Purke abo Francisco Carvalho na na 2 anu di mandatu dentu di covid 19 ku gera di Ukrania ku krizi mundial ku Ulisses ta matal e da 1 anu di mandatu dispos ki faze 3 anu na kambra Ulisses manda fazel inkeritu labantal prusesu pa ba kon tribunal di konta pa ba djobe abo ki dia ki na kela ta kontese. Abo é mau propi. Ah, abo é ó Júlio Correia, abo é ali, abo é mais mau de que Ulisses Correia Silva. Por isso que Janira, Janira Ofel Amada, corre ku bo, porque bu ka tem competência de bu estaba na equipa de Janira Ofel Amada, porque Janira concheu bem. Janira trau di la é ka pamodi Janira ten raiva di bo nau, é bu konpetênsia, bu ka ten konpetênsia. Si bu tinha konpetênsia, Janira ta dexaba bo la. Komu Janira trau di kel mama ki bu ta sta na el, pamodi bu ta viveba na mama di PAICV, ki tudu algen sabe, pamodi bu éra ministru, abo éra sekretáriu jeral i kaba abo sekretáriu jeral pa bu toma konportamentu moda un pexera. Un konportamentu moda rabidanti, un konportamentu moda un algen ki ka ten skola. Ke abo ki raiu di pulítiku ki é nhos é men? É ka un vergonha, bu ka ta xinti vergonha ora ku ba spedju pa bu faze un pergunta, ba faze un psikanálise ku bu pesoa, bai frenti spedju i fla sin, pergunta bu kabesa na spedju i fla sin, kuzê ki di faktu N faze na nha vida, kareira pulítika? Bu tene monti papel, monti kuza na paredi, ma óra ku fla bu kabesa bo, kuzê ku faze? Alau gósi la, un mô dianti, un mô tras na vida pulítika, ki Ulisses Correia ba rekurta-u pa pô-u se konselheiru. Abo nen na bu partidu, mas ke bo éra sekretáriu-jeral, ke pô serba un líder di PAICV, ke pô serba un prizidenti, ô pô serba un, un algu na vida, abo dje, abo dje, abo bu mara kórda na piskós, bu bota na mar, bu mara pédra, bu, bu fundia bu kabésa na mar, abo bu sta na fundu di mar ta ta bebi agu di mar. Abo bu sa, abo, abo bu sa dizusperadu, purki dizusperu, tormentu é un karakterístika di dimoniaku, bu sabe? Dimóniu ta sta tudu tormentadu. Abo bu konportamentu sta diturpadu, abo bu ka tene, bu ka tene amor, purki, purki konportamentu ki bu tene é un konportamentu di disviu. Purki komu un pulítiku, bu devia terba otu postura di pulítiku. Bu é Trump na dodisa, bu é Biden na dodisa, bu é Obama na dodisa, bu odja tudu kes tudu kes grandis omis merkanu, bu ah, N ka se ki mundu ki nhos ta vive di pulítika. Eu nen odja ese entrevista, nhos odja. El é sekretáriu jeral di PAICV, foi sekretáriu jeral di PAICV, nu odja. Para o Congresso que vai eleger um novo líder tamarina, Júlio Correia antevê disputas dilacerantes para a liderança do partido. Nesta entrevista, teceu críticas a Francisco Carvalho a propósito do feriado de 13 de janeiro. El é faze crítica di Francisco Carvalho. É ka faze crítica di merkadu di koku. E ka faze kritika di sentenáriu di Amílcar Cabral. 100 anu di Amílcar Cabral foi selebradu na Fransa pa fransês, foi selebradu na Purtugal pa purtugês, foi selebradu na Mérka pa merkanu, foi selebradu pa tudu povu ki izisti fora di Kabu Verdi. Sentenáriu Amílcar Cabral ka foi selebradu na undi ki Amílcar Cabral móre pamodi indipendénsia ki nho nhos ba xinta nhos vive na kusta di Amílcar Cabral. Nhos mama na kusta di Amílcar Cabral. Amílcar Cabral konstrui kel Kabu Verdi na menti di kes militantis, Pedro Pires, Aristide Pereira, tudu kes Abil Duarte, tudu kes pesoas ki ben djuntu ku ben rikonstrui Kabu Verdi, Primeira Repúblika, é ku ideia di Amílcar Cabral. Abo Kabu Verdi subidu bandera ku bandera di Amílcar Cabral. Inu di Kabu Verdi tokadu ku inu di Amílcar Cabral. Primeru omi, primeru lider, un di kes lider mas influenti di Áfrika internasional. Un di kes lider mas putenti du mundu. Un di kes lider ki ti inda ta uzadu se ideolojia. Ibrahim Traoré i tudu kel di Senegal, kel di Gana, kel di Cote d'Ivoire. Di Mali, tudu kes grandis lider ta uza ideolojia di Cabral, purki ideolojia di Cabral é di, é di Nugumba, ideolojia Samora Machel, ideolojia di Nelson Mandela. Anhos go, anhos, anhos, ke ka ningen, ke ka ningen ki gosi bu sa imigranti. Cabral ka ta imigra. Agora, si bu sta na Merka, imigranti. Bu sta vive na Merka komu imigranti. Moda mi. So ki ami, ami é di Facebook, asin, ami, ami é otu, ami é ka pulítiku. Agora, pulítiku ta koredu ki el ten vive li Merka komu imigranti. Bu ta ben kritika un gaju ki sta dentu di praia ta luta ku tudu prublema di praia. Abo ke pamo ka tene kabesa, Júlio? Júlio, bo ke pamo bu sta ta da tiru na bu kabesa? É pur isu ki nu sta li. Agora nu kontinua ta odja kuzê ki kuzê ki é papia. Nu obi kuzê ki é papia. Elogiou a presidência de Rui Semedo e classificou de torto. Elogiou Rui Semedo. É kel kuza li ki ka ta kre pa papiadu. Gentis, é kel-li ki ka ta kre pa papiadu. Gentis, nhos responde-m. Gentis, nho, gentis, gentis, Rui Semedo, N ka sta ben kóntra bo. Má, tanbe N ten ki faze es pergunta, Kuzê ki Rui Semedo faze pa povu di Kabu Verdi? Kuzê ki Rui Semedo faze na PAICV? Gentis, nhos responde-m. Un partidu sen dinheru na bolsu, sen dinheru na bolsu, un partidu pobri, kuzê ki el ta faze? Djent, nhos responde mi. I PAICV, nhos ten ki ntende un kuza muitu klaru. Francisco faze pa PAICV más di ki Rui Semedo, más di kes moku. Pamodi, si bu odja tudu kes líder novu sai di dentru di PAICV, Tudu es, Francisco kubri-s pa briga ku partidu, ku guvernu di mpd, distrai guvernu di mpd pa konsentra tudu na Praia, pamodi Praia, vamos tomar Praia kuste ki kustar. Nton, tudu kel otu ladu, Ulisses frakese, mpd frakese. Mpd é Rosário, Rosário, mas un vez luz papia kel asuntu li. Rosário fla. que o MPD não sabe quando, quando se avança, quando se para e qual é a estratégia, não tem rumo, esse que tem rumo, esse que tem direção. Porque Ulisses Correia Silva foca na destrui e ataca Francisco. Um vez, Mai fica abandonado, órgãos fica abandonado, Santa Catarina de Fogo fica abandonado e Santa Catarina de Fogo fica abandonado e Kel otu kanbra di mai fika abandonadu, kanbra di kel di São Nicolau, di São Nicolau, Santu Anton fika abandonadu, tudu kanbra di di PAICV fika tornera abertu na undi ki kes kes pesoas ki konkori pa pa kanbras di PAICV ki ganha, a es é un pesoa di postura dentu di ses komunidadi. Vantajen, nhos obi li, eli, vantajen di kel prizidenti, pur izénplu, di Mai, é pamodi povu di Mai kre-l, é ka pamodi Rui Semedo, abo algen di Mai ka konxe Rui Semedo. Kenha ki konxe Rui Semedo na Maiu? Kenha ki konxe Rui Semedo na Santa Katarina di Fogu? Kenha ki konxe Rui Semedo na Santu Anton ki ganhadu? Kenha ki konxe Rui Semedo na Na Santa Catarina di Somada, kenha ki sa ta ba vota na Rui Semedo? Kenha, no, nu ten ki papia es kuza li. Kenha ki, ki konxe Rui Semedo na órgãos? É kes kandidatus di kel konselhu ki konxedu, ki ten nomi, ki ten postura di un kandidatu, es konkore, Rui Semedo pode skodje-s, es skodje-s, es skodje-s. Es kodje-s, e ka faze ninhun trabadju na Maiu. Rui Semedo ka faze ninhun trabadju na Maiu. Xa-m da-u un lison pa bu intende. Pa ten ki papiadu verdadi. Rui Semedo ka faze ninhun trabadju na Maiu. Rui Semedo ka faze ninhun trabadju na Santa Katarina. Rui Semedo ka faze ninhun trabadju na na ninhun lugar. Pamodi? É ka Rui Semedo ki ta faze trabadju. Purki staba Janira, staba tudu kes algen di PAICV na PAICV ta trabadja. PICV trabadja en grupu, é ka Rui Semedo. Rui, agora xa, xa, N ka kre ben papia tudu kuza, pamodi kel-la N ta guarda-l pa fin. Bonba ki N tene. N ka kre ben papia kel-li, pamodi kel-la é ka óra di Rui Semedo. Rui Semedo N ta guarda-l pa fin, óra ki diklaradu se apoiu, N ta ben, N ta ben papia del. N ta dexa Rui Semedo pa fin. Agora nhos obi, digam, e, e, el é, e, a el é da apoiu a Rui Semedo. Abo Francisco faze más trabadju di ki Rui Semedo. Francisco ta goberna kapital di Praia dispôs di 4 anu. Francisco konkista Kabu Verdi na tudu kantu di mundu. Pa tudu kantu ki kabuverdianu izisti, na tudu parti, Europa, Amérika, tudu kau é Francisco. Agora, agora, agora nu ta para, nu ta papia. Gentis, si N sa konta mintira li, nhos fla-m. Ki pulítiku ki é más Eli Eli ki pulítiku ki é más No argumentu é Júlio Correia No kalma no no N ten ki papia pamodi el é poi Júlio Correia el é Júlio Correia komu é di reflekson é poi é poi Rui Semedo la di riba é poi Francisco la na txon Agora nu para li Kenha di PAICV ki povu di Kabu Verdi kre? É Rui Semedo ou Francisco Carvalho? Kel é un pergunta ki N ta dexa Júlio Correia pa ba risponde. Povu di Kabu Verdi sta é ku Francisco Carvalho, é ka ku PAICV. Modi ki un prizidenti di kanbra ten ma nomi ki prizidenti di partidu? Kel é na ki mundu ki izisti? Ta signifika ki nomi di Francisco é mas grandi di ki tudu algen di PAICV. Nton nu ten ki rispeta, nu ten, ka nu ben kuza. Agora nu kontinua, nu kontinua pa nu odja, pa nu intende es, es konseitu li, ok gentis? Nu obi. A presidência de Rui Semedo e classificou de torto o discurso do líder da bancada do MPD na sessão solene de 13 de janeiro, acontecido na Assembleia Nacional. Os nomes dos candidatos vão surgindo. Depois de Francisco Carvalho, Nuías Silva, Francisco Pereira, agora é a vez de Jorge Spencer Lima, vulgo Scapa, se prontificar para protagonizar uma candidatura à liderança do PAICV. Nunka PAICV tinha tudu kes kandidatu la. Tudu es é sa kandidatu pamodi amandu di diruba Francisco. Nhos odja, Francisco Carvalho labanta PAICV. Francisco Carvalho poi tudu algen ba konkore pa prizidenti PAICV i kapaz ti di surji mas. Na fin, Skapa ta ba djunta a visi prizidenti di PAICV. Na fin, i Francisco Pereira ta ba djunta kel otu. Pamodi es es é un stratéjia Des tenta tra votu di Francisco na fin pa es pode bota tuadja, dja es disisti mas ta suporta kel otu kandidatu ki é di riflekson, kel otu kandidatu ki é di visi prizidenti di PAICV. Anhos maskra dja kai. Skapa ken ki konxe skapa? Skapa ten mau imajen dentru di PAICV nha jenti. Ami N trabadja na TACV skapa, jenti ka ta da nen pa mi N papia di skapa. Pamodi, si mesmu pa pidi skapa, ia kau ta bira kabesa baxu modi. Skapa, N ka kre ben entra na nho, nho é lima, mi é lima, N ka kre ben entra na nho pamodi anho, ano, na kel jugada li nhu ka ten spasu. Xa-m fla nho klaru. Tanbe, Francisco Pereira, kel, kel diputadu di PAICV, anho tanbe, anho, anho N ka sabe ne, na fin, nhu ta oi na undi nhu ta para. Francisco Pereira, na fin, akredita ki N sa fla-u, na fin bu ten na undi bu ta para, bu ka ta odjadu, bu ka ta odjadu nunka mas na parlamentu, nen na tilivizon, pamodi bo dja bu ka ten, bu ka ten kódi bai, pô entra na MPD. Nhos moku, nhos moku ki sa ta ben kontra Francisco, nhos moku ki sa ben kontra Francisco, pamodi nhos kre distrui Francisco, anho nhos kre kaba ku Francisco, pamodi Francisco é mel, ka sin? Quer dizer, Francisco ka ten ningen pa difende-l. Eli, nhos obi un koisa di Francisco. Francisco é Cabral, di Cabo Verde. Francisco é ka nhos kolega. Anho nho sa ta ba ganha nho, ago un vantaji ten pamodi nho sta parse djuntu ku Francisco. Tudu kes sa ta konkorda djuntu ku Francisco, es es bai pamodi Francisco, nhos kre da rostu. Ami tanbe, ok. Se me, acho ki ami é militante, xa, N ka sabe, ma xa N djobe un kuza. Ok, N sa ta ben lansa kandidatura pamodi N kre konkorda pa prizidenti pa N pode ba konkorda ku Francisco. Es é si ki es sa ta faze partidu di PAICV. Abo, kantu Janira baba kel ileison, é kenha ki baba konkoreba ku Janira? Era dos kandidatu, ka sin? Dispos, nhos obi un kuza, kantu Janira ba konkore, nu ka sa ta obi kel mundu. Gosi nu tene, nu tene, nu tene, dja sta 4, nau, 5, ten mas un di fogu ki es poi la ki N ka se nen se nomi. I sta mas kandidatu tanben. Pamodi es es ka tene kontrolu, pamodi Francisco Carvalho, Francisco Carvalho é mel. É moda ora ki bu poi mel, tudu moska ta djunta. É si. Anhos é si ki nhos sta, pamodi nhos kre diruba Francisco. Nu kontui nes live li. Nu kontui nes live li, ok? Nhos tudu ten direitu, tudu mundu. Ami N kre pa más algen propi ba konkore pa Francisco. Kuantu pa, pa ten 200 kandidatu na PAICV propi. Mi kel-la ki N kre. Pa nhos poi 200 ali, nhos ki sa ta bai kontra Francisco, tudu nho, nhos kandidata moku. Asi ta fika bunitu. Asi PAICV ta bira más dimokrátiku. Asi é bon. Agora, tanbe óra ki kabadu, N kre oe na undi nhos ta kanba. Pamodi nu ten poi nhos rostu nhos tudu nu ten faze dibididó. Tudu kes algen ki é kontra Francisco, na fin nu ta ben odja. N fla nhos dibididó ta ben kontise. Nu kontinua. Nu kontinua ku kel live li di Júlio Correia. Xa N ka disfoka propi. Nhos obi. Por sinal, haverá mais um candidato, este a sair da bancada parlamentar do PAICV. Nhos pode sai mo. O Jornal da Noite quis ouvir Júlio Correia na qualidade de antigo dirigente. Nhos obi, gentis. Não, nhos obi. Negra para perspectivar a dinâmica Antigo de disputa dirigente. no seio Antigo dirigente di PAICV. Agora go nhos responden keli antis di npol antis di npol papia dja nhos ta obi bosta keli é pa nhos panha fosa o o pa nhos panha fosa pa nhos panha i kuza di lixu mo kuza di lixu pupu ka ta podu na lixu nhos panha fosa nhos panha i piniku o nhos panha basia pa nhos ben obi Rui i Julio Correia ta papia keli é diarreia bazadu abo bu tra monti diarreia di boka. Abo bu ka ta rispeta povu di Kabu Verdi. Abo ka ta rispeta votantis di Kambra ki da Francisco maior votu di Kabu Verdi. Nhos obi, anho nhos ka sta ta rispeta anho anho di nhos kai, maskra dja kai. Gentis, nhos pripara basia, piniku i tanben fosa pa nhos rasebe kel porkaria li ta sai di boka. Nhos odja, nhos odja un situason, nhos odja. do partido do qual foi um ilustre militante. Júlio Correia. Ilustre militante. Gentis, ami N fla nhos ki TCRTC é di Ulisses Correia Silva. Agora es ta poi Júlio, nhos odja, nhos odja un kara, ami kel-li N ka, gentis, ami kel-li N ka sa ta persebe di ninhun manera. RTC dja bira MPD. RTC, agora es foi um ilustre, um ilustre candi, militante di PAICB. Mo, mos, nhos imagina, PAICB, ami N sta li na Voz di Povo pa tadja nhos di disgrasia, pamodi nhos tene disgrasiadu propi dentu di PAICB, ki ten ki koredu kel. Xa-m fla nhos klaru, es koizas di parseria, di, di negosiason ka izisti. Pamodi lixu ten ki tradu. Nhos odja kuzê ki ta kontise li. Nhos odja li. RTC, un jornalista ta fla ki el foi un ilustre militanti di PAICB. Aí el gosi, aí el é konselheru di Ulisses Correia Silva. Nha gente, Júlio Correia gosi Ulisses Correia Silva kontrata-l pa da-l konsedju, pamodi é Correia ku Correia, Correia Silva, Ulisses Correia Silva, Olavo Correia y Júlio Correia. Nu ta fika ku 3 Correia la. Anhos, anhos nhos pensa pamodi mundu, nha, nhos sa ta trosa ku, anhos sa tro, nhos sa trosa ku nhos kabesa, kel é idiotisi ki nhos sta nel. Eli, Un país ka ta ka ta reduzi a família pa ba governa. Gosi tudu ki ke Correia ten ki entra na MPD. Tudu ke Correia Silva ten ki entra na MPD. Tudu ke Correia Silva ten ki entra na MPD. Pamodi Ulisses Correia Silva, se bo é Correia Silva, ou bo é Silva, bo é Correia, bu ten ki sta djuntu ku Ulisses. Gosi tudu, gentis, nhos bai, ami é Silva tanbe. Ami N ten família Silva. Nton ami mi N ten, nton kel, é kel-li ki é Kabu Verdi? Nah, nu odja, nu odja li, li, nhos odja li, nhos odja un situason. Nu ata bai más pa frenti. Nha, Ju, Júlio Correia sa ta brinka ku algen, ka sin? Correia espera que quem venha liderar o paicv consiga ter uma agenda interessante que federe e posicione o partido para os próximos pleitos eleitorais, mesmo temendo Si é abo ki poi Janira perde. Ago un gaju, nhos obi li, militante poi otru militante pa baxu. Nhos odja un situason. I Júlio Correia sa ta trosa. Júlio, Júlio, kel-li é idiotice ki bu sta nel. Ago nhos odja un kuza li, gente. Si Júlio Correia, ki Júlio Correia, Filu, tudu es, ma Filu nu ka sta ben papia del. Nu foka na kel-li, pa nu ka ben baradja kuza más inda. Abo si é bo ki poi Janira perde. Abo se reflexon ki poi Janira perde ku Ulisses 2 bes. Anhos se nhos ki rebenta ku Janira. Agora go bu sa ta ben fla ki pa ten un militante, pa ten un presidente di PAICV pa vitória na legis abo abo si bo ki kontribui pa kel tudu disgrasa ki Cabo Verde sa ta pasa, abo go bu sa ta ben papia pa pa ki presidente ki bu abo é ki presidente Nino Vieira ka sin? Abo sa papia na ki presidente Nino Vieira ku sa ben poi ka sin? Abo sa oh Júlio, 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 poi keli na bu kabesa. Omi di bo dja kai. Abo ka ten mas di da pa Cabo Verde. N ta garantiu, bu sta infetadu, bu sta duenti. Porque es komportamentu di bo, es arrogansia, es mostra keli. Abo i ka ningen pa diresiona povu di Kabu Verdi pa ben fla ki Francisco é un mau izénplu. Abo ki é izénplu? Imajina si tu, nhos imajina si tudu militanti di PAICV ta pensaba moda Júlio Correia. Abo, es ta mataba bo. Pamodi dja é morti. Purki bu sta na un partidu mansu, na un país mansu ki ta fazedu ta disfazedu. Abo é pur isu ki bu ten tudu kel puder la ku ta papia asin. Si é na un país mo na Áfrika, la dentu di Áfrika mesmu, sta bu ka staba ku vida nau. Pamodi kes konportamentu ki nhos ta tene disviadu li, é un konportamentu ki ta da rivolta na povu. Abo bu sa ta briga kontra povu. Abo povu kre Francisco, ago bu ta poi Francisco, ma Francisco ka bali. Pamodi ki bali é Rui Semedo. Gente, nhos obi li, nhos obi un koza. Abo si tudu imigranti, tudu mundu, tudu koitadu, tudu duenti, tudu pexera, tudu rabidanti, tudu kondutor, tudu, tudu mundu. Ti dizenpregadu tene sonhu ku Francisco. Ti pulidor. Agora bo go bu ta ben go mostranu ki nos lider ka bali. Abo ki bali bo? Ali li na Merka li. Pamodi ka ta vivi la na, la na Cabo Verde? Pamodi bu sta na Merka? Agora nhos imajina li, gosi go é konsultor di, di Ulisses Correia Silva. Agora, na MPD N ta spera ki Ulisses é ka tão dodu di pô ministru. Pamodi? Kel-li dja é dimás. Pamodi si Júlio Correia podu ministru di MPD, agora go ki, agora ki é morti, agora ki é, agora, xa N ka tra palavra feio pa, pa N ka koba-u. Pamodi kel-li go ki é xuxadera. Agora si Ulisses Correia Silva panha Júlio Correia, Se pai Júlio Correia é pol ministru di, di, na governu di Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva, N ta pidiu kela di favor pamodi el sa ta kridita ki inda el ten algun xansi di ser ministru na PAICV. Kel-li ta bai pa PAICV. Antis di N entra kantu e poi Francisco, ma mi N sa ta enkuadra nhos pamodi dipôs N ta spludi. Si N ka pupa N ta spludi i nhos ta lenbra kel múzika di ka. Nton nu odja li. Abo. Kual é intenson di Júlio Correia na poi Francisco pa baxu? Kual, what is the point? What is the reason? Why? Why you are doing that? Can you tell me why? Can you answer me why? Ten ki ten un resposta. Ka sin, bu ten ki splika-m pamodi ke bo é kontra Francisco. Pur isu ki Janira gosi di Janira ta torna subi puder ku Francisco. Nojo. Mesmo temendo a reescrição da história recente, onde reinou uma disputa dilacerante. A escola recente das disputas eleitorais. do Partido Africano da Independência de Cabo Verde têm sido dilacerantes, têm sido disputas a céu aberto, como se, eu não diria adversários, como se de inimigos se tratassem. E, portanto, o que foi. Abo era inimigo Janira. Abo é inimigo Janira. Abo é inimigo Janira. Ó, fla mara kan Janira corre ku bo di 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 kel posto ki tinha dentro PS secretário di deputado na parlamento. Janira limpa nhas moca. Abo é inimigo Janira. Abo é inimigo PICV. Bo imagina, nhos imagina um coisa, dja nhos obi kuzê ki ta kontise li. Tem um coisa ki ta fala poder de frustração. Poder de frustração é assim, bu sabe, bu ka ta alcansa bu objetivo, kaba go bu ta ben go papia, bu ta ponta dedo pa alguém kel difeito ke bo bu tem. Kel é bu problema, Júlio. Eli, Júlio Correia, tudu ki bu sa papia é kel bu karaterístika ki bu ten. Ka bu ben ponta dedu pa ningen di PAICV nau. Bo é un maior inimigu di PAICV. Nu obi, nu obi kuzê ki es sa ta papia. Do espaço interno do Partido Africano da Independência um espaço de permanente disputa, onde as pessoas querem vencer outras pessoas. PAICV, dispôs di Janira, agora N ta papia un kuzinha agora. PICV dispôs di Janira Offer Ramada ganha kel ileison, kel primeru na 2016 ki Janira bai ki ganhaba dentru di PICV, prezidenti PICV. A partir di la kantu Janira larga larga PAICV, pamodi PAICVista ten ki fala verdadi. Si PAICVistas ka fala verdadi, si nhos ka vive ku verdadi, nhos ka ta liberta. A verdade nos libertará. Janira ntrega pasta. Kantu Janira ntrega pasta, pamodi perde kuli segunda vez, pamodi primeira vez Janira fika la. Janira aguenta PAICV na E trabadja PAICV duranti opozison pa el ganha Ulisses. Vazedu ben da kel prubléma di riflekson ku ka riflekson di ken ki kontra el. Janira faze un linpéza di se ekipa pa guvernu se ganhaba Ulisses. Nton, Júlio Correia, kel gaju li ki sa ta papia, é un di kes ki Janira kóre ku el. Janira suspende-l. Suspende-l tudu murdonia. Toma txabi di kel responsabilidadi ki el tinha, toma dinheru di jeston, toma tudu kel. É ka sô el nau, Janira linpa xis algen. Janira linpa xis algen pa Janira faze se ekipa pa guvernu pa konkore ku Ulisses Correia Silva. I Janira perde. Kantu Janira perde, nhos obi, muitu inpurtanti, kantu Janira perde, Janira perde, Jani, kel-li sugundu derota. Janira larga PICV, fla pamodi ka ta pode aguenta más. El da se diskulpa, ma el ta foka na se vida profisional, se família, muitu bon. Ami N ka konkorda ku Janira, mas bu ten ki aseta purki bu ka pode forsa algen ta okupa un kargu si el ka sa xinti ben. Janira ka xinti ben, sai. Kel kargu bai Sen donu, kenha ki ta toma PAICV? Rui Semedo ka votadu ku nunhun kandidatu pa ser prizidenti di PAICV. Agora, N ten ki papia agora. Rui Semedo ka votadu ku ningen pa ser prizidenti di PAICV. I sai gera dentru di PAICV, ki ka sa papiadu. Sai gera, soku ta bai, soku riba di meza, konflitu propi, brigadu a seriu propi dentru di PAICV. Ti konvensedu algen fla si nau, para. N ka sabe papia pa ka poi kuzas mas, pa ka poi nomi tudu algen. Nton kuze ki kuze ki kontise dentru di PAICB? Fladu si nau, Rui Semedo ta toma PAICB. Nu dexa Rui Semedo fika frenti. Fazedu ileison Rui Semedo bai el so. Nhos sabe ki Rui Semedo bai el so. Nhos sabe kantu votu negativu ki Rui Semedo ten? Nhos sabe ki nega ago N ta papia, ago nhos ta pon papia ago. Nhos sabe ki votu nau ganha Rui Semedo na ileison? Nhos sabe keli? Dentru di PICV, Rui Semedo el so. Nhos sabe keli? Algen di PICV ten ki para ku es mintira. Algen di PICV, nhos ten ki para di es mintira, skundi verdadi. Purki si nhos ka linpa kaza, Alex ta linpa kaza. Alex ta traze informason. Purki Rui Semedo, kantu Rui Semedo konkore, el ku se kabesa. Rui Semedo konkore, el ku se kabesa, e pirdi ku se kabesa. Pamodi txeu algen vota kontra, ten ma votu nau di ki Rui Semedo. E foi un ileison dizorganizadu. E foi un ileison, e foi un ileison ki, ki foi, foi, foi pior ileison ki kontise na stória dentru di Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Ten kau ki é pa abriba 9 óra palmanhan, ba abridu la meio-dia, uma óra. Ten kau, mo, eli, un dizórden konplétu. Maiorias di abstenson foi gravi. E Rui Semedo perde ku nau. Presidenti di paicv konkore el so, e pirdi ku nau. Nhos sabe kel-li? Agora, gentis, ami sa ta fala nhos kuzas ki N sabe tanbe. Nau, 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 para, mi N ten ki fala na tudu. Nton, N ten ki fala na tudu. Nton, kuzê ki ta kontise? Es kandidatura di paicv atual é pamodi é Francisco Carvalho ki sta la, ki tudu kes dodu la dja ba djunta na Francisco Carvalho. É pamodi Francisco Carvalho ki povu kre, pamodi é Francisco Carvalho ki é un líder, ki é un, ki é un algen ki ta ta ileva Kabu Verdi pa internasionalizason. Francisco Carvalho é kel Cabral ki nase, é kel-li ki tene MPD dodu, pamodi Ulisses Correia Silva sa tras des tudu manobra li. Júlio Correia é, Júlio Correia é, é conselheiro de Ulisses. Agora ele sa ta ben papia di kel homem ki da Ulisses na txon dos bes. Júlio, abo cabeça na undi bu tene, men? Kel é pa nhos odja un PAICV. PAICV di 2020, kel ki ben, kel PAICV ki ben dipôs di Janira, Kel PAICV ka tive ileison ileison dimokrátiku. E ka tinha un ileison abertu ki é di skolha di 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 militantis pa PAICV tinha un prizidenti. Rui Semedo el só. Agora, gósi li, i i i Júlio Correia fla ki, nhos obi li, Júlio Correia fla ki Na ileison di PAICV, éra un ileison di konflitu, di inimigu, pamodi ten kel-li, ten kel otu, pamodi PAICV, abo bu sta la di déntu, abo éra di ala di Filu, abo bu apoia kel otu ladu. Nton, Júlio Correia foi un di kes inimigu di PAICV. Tudu es intriga ki sta déntu di PAICV kriadu pa pa kes grupu di riflekson, pur kauza Janira Janira ganha ileison déntu di PAICV A forsa, pamodi tudu povu, tudu militanti kria Janira. I Janira larga PAICV, nhos odja. Ago gosi li nhos ta ben fla ki ki PAICV di gosi ki ben es ileison, es sa ta ben poi Francisco pa baxu. E ka poi visi prizidenti pa baxu, e ka poi kel otu Francisco Pereira pa baxu, e ka poi Skapa pa baxu, e ka poi nunhun kandidatu pa baxu. Kuze ke panha? El é Francisco ki é se prublema. Júlio, Qual é bu problema ku ten ku Francisco Carvalho? Abo Francisco Carvalho corre ku bo di PICV? Não. Francisco Carvalho trau poder do ser deputado? Não. Francisco Carvalho suspendeu bu posição ku ten dentro PICV? Não. Francisco Carvalho nada ka fazeu, nunca Francisco Carvalho toca na bo, nunca Francisco Carvalho ba panha pa pode. Reflexão é um grupo que se cria dentro de PICV. É un prubléma, sinon N ta perde. Ambrosina, N ta papia ku bo na privadu kuzê ki é riflekson. N ta traze otu algen di PSB pa papia ku bo pa splika-u pamodi kel-li é un lokura ki es fase. Nton, kuzê ki ta kontise? Francisco Carvalho, nhente, Francisco nunka briga ku ku Júlio Júlio Correia. Agó nhos obi kuzê ki el papia. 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 Onde as pessoas querem vencer outras pessoas permanentemente. Eu acho que tem, é urgente livrar-se disso. Júlio Correia olha para os pro. Agora, kel é un ómi intilijenti. Jenti, nhos obi un koza li. Ken ki ta sisti nhas live, ken ki ta sigi nhas live, pamodi alvês N ta dixi di nível pa pode, pa tudu povu pode akese. Óras ki N ta pâpia ku un merkanu, N ka ta konporta si. Óras ki N ta faze live ku Francisco, N ka ta konporta si. Óras ki N ta faze live ku Milton Monteiro, N ka ta pâpia si. Óras ki N ta faze live ku Alves, N ka ta pâpia si. Óras ki N faze live ku Alvarenga, N ka ta pâpia si. Nhos odja, kada, kada kuza N sabe sta na diferenti nível. Óras ki N sta na meiu di algen, ki é algen ki ten bazis mésmu, N ten ki ta nivela pa N bai pa N pode prende kes. Ma li, li go é nos ku nos. Li é lagadjida. Li é povu. Si abo é intelektual, bu atxa pamodi es mensajen li ka ta da ku bo, sai. Dexa-nu nos ku nos ki é povu, ku nos militanti li, pa nu salva PAICV. Pamodi nu krê salva PAICV. Agora nu odja un kuza li. E fla ki el é kontra ileison dentru di PAICV. Kel é un omi ditador. El fla ki nau, ka devia ten ileison pur kauza pa ka ten pa ka ten inimigu, pa ka ten kili. Ki akordu? Ago un omi ki abandona PAICV, ki ba djunta ku MPD, gosi ben da konsedju a PAICV. Na, Júlio, Júlio, abo ka ten vergonha na rostu? Abo ka ten vergonha na rostu di bu kabesa? Ba fika frenti spedju pa bo, pamodi bo é un algen, abo ka pode ser dos algen, men. Abo ka pode ser tamanhu pikinoti ao mesmu tenpu, bu ka pode. Bu ka pode ser tamanhu pikinoti, bu ka pode ser gordu magru ao mesmu tenpu, bu ten ki ser un algen. Abo é un Júlio. Bu ka pode ser dos Júlio. Bu ka pode ta ser un, un ka bu ta ser kel, bu ka pode. Kel-la ta txomadu di kamalion. Nton, kuzê ki ta kontise? Aí el fla ki, Nau, ki ileison ta ben traze dizunion, isu tal. Abo, abo bu ka ten opinion na PAICV, pamodi abo bu abandona barku, bu larga PAICV pa ba tonba. Abo bu dizeja pa PAICV kababa, pamodi abo é pior militanti. N oia jornalista ta fla-u ki abo é grandi militanti, un, un ilustre militanti. Abo é pior militanti di PAICV. Abo era ministru. Abo era diputadu, abo era sekretáriu di paicv, abo era ómi ki tinha puzison dentu di paicv, ta pâpia na parlamentu, ta pâpia na tilivizon, ta viaja, kusta tudu kuza. Abo bu abandona, bu abandona barku, bu a entra na barku di Ulisses. Abo, abo, abo é pior militanti ki un partidu pode ten. Abo, abo bu ka ten nomi pa bo. Abo é un disgrasia di partidu. Purki un ómi íntigru, un ómi onéstu, ka ta bandona barku kandu barku sa ta funda. El ta djobe salva kes sobreviventi ki sta na barku. Abo bu abandona PAICV, bu ba djunta ku inimigu ki sa ta bonbordia PAICV. Abo ka ten karáter. Purki na vida pulítika, N sa fala-u na vida pulítika, purki na vida pulítika bu ka ten postura di un bon pulítiku, purki un bon pulítiku é kel ki ta aguenta partidu ti última gota, últimu folgu. Abo bu ka ten karáter mesmu di un pulítiku kabuverdianu. Komu un pulítiku, abo é reprovadu. Abo bu ka ten postura di un pulítiku. Nu kontinua ta obi-l. Protagonistas nesta corrida e conclui que o mesmo espírito de disputa persiste no seio do PAICV e fala de candidatos que são maus exemplos. O que eu antevejo. Candidato mau exemplo. Canta pol papia, ka nhos fadiga não. Eh, nha, eli, nhos obi zenza fai nhos gentis. Ael, Un gaju ki abandona PAICV, ki larga PAICV pa ba tonba, el e ta ben da opinion di kandidatu mau izenplu. Ago kual e kandidatu mau izenplu? É Francisco Carvalho. Abo é Francisco Carvalho ki é kandidatu di mau izenplu? Júlio, sta un dia ki bu inkontra ku mi, pamodi bo ka sabe briga ku mi. Ami N sta novu, N ka, N ta rispeta nho, ma N sta fala komu pulítiku, pamodi nho nho en tilivizon, ami N ta faze live, N ta papia komu kel-li. N ka sta disrispeta bu pesoa nau, N sta ta fala ideolojia ki abo bu tene, ki bu sta ta kema un pulítiku, ami tanbe N sta kema-u pa mostra-u ki di faktu bu sta eradu. Mau, abo é, abo é mau fidju di kaza di PAICV. PAICV ten un manera di konstrui kes mau fidjus di kaza di PAICV. É ka so Júlio Correia, nau. Ten un monti algen dentru di PAICV ki é ma mau di ki Ulisses. Nhos sabe kel-li? Ma é prisizu trabadja. Gentis, azeiti ku agua ka ta mistura. Agu suju ku agu linpu ka ta mistura. Nhos sabe, un algen ka pode ser mau i mansu ao mesmu tenpu. É difeitus di karáter. Agora, nu kontinua. El fla ki kandidatus debe ser un izenplu. Abo é izenplu? Nu kontinua, nu kontinua, nu kontinua. Para o Partido Africano, respondendo à sua questão, é que estas disputas vão ser outra vez dilacerantes. Pelos protagonistas, alguns deles, não digo todos naturalmente, mas alguns são, são maus exemplos, não, não conseguem, não conseguiram fazer as pazes. Não conseguiram fazer as pazes. Abo faze paz? Abo kantu bu larga PICV bu faze paz? Abo vai entra ku Ulisses, bu faze paz ku Ulisses Correia, ka sin? Abo faze paz ku inimigu. Aí ele ta brigaba ku Ulisses na parlamento, aí ele ta da ataque, ta fazeba tudo filme contra MPD. Gentis, nhos ta lenbra di MPD na opozison? Nhos ta lenbra, ka? Ki Orlando Correia, Orlando Sanches, Orlando Dias fla, O senhor José Maria Neves, qual é o moral que o senhor tem? Qual é o moral? O senhor troca de mulheres como trocar de camisa, como trocar de cuecas. A nho estava na frente. Nunca imaginei. Kel-li, kel-li é Júlio Correia ki fla. Nunka imaginei como um parlamento deprime, deprime, deprime o quê? O senhor é deprimido pela sua própria atitude. O teu comportamento é um comportamento desviado. Porque a depressão do senhor está no próprio senhor. Não é nem. No, it's not outcoming. It's not about that. It's about yourself. It's indeed. It's in yourself. É dentro de bo que está bu postura, bu comportamento ta descreve quem é bo é. É ka bu língua não, bu comportamento. Então, a bo, hora que bo bu ta fala de desvio, desvio é bo. Bo que desvio de PAICV pa desgracia. Purki bu bu leba txeu algen bu tras. Agora nu obi kuzê ki es poi li. Nhos obi kuzê ki el fla li si li. Xa N da-l un kuzinha más pa tras pa nhos obi. Maus exemplos. O que eu antevejo para o Partido Africano, respondendo à sua questão, é que estas disputas vão ser outra vez dilacerantes. Pelos protagonistas, alguns deles, não digo todos naturalmente, mas alguns são, são maus exemplos, não, não conseguem este mandato. E todos nós sabemos. Não para. Está tudo. São, são maus exemplos. Não, não conseguem. Não conseguiram fazer as pazes. Alguns não conseguiram fazer as pazes no seu próprio município. Com discursos dilacerantes, tremendistas, draconianos. Quer dizer, como é que se espera. Isto é uma crítica a quem? A Francisco Carvalho, por exemplo? Dja bo, no para. Ele, kel jornalista lá, kel jornalista lá, xa da jornalista lá também um, um caquerada na cabeça. N ta atxa ki Francisco ganha, xa N tra kili pa N papia pa bo. N ta atxa ki si Francisco ganha, Francisco ta ganha primeiro presidente di PAICV e Francisco passa maioria qualificada, pa mim sa luta pa qualificada, pa tem várias transformação. Mas se kre ka ganha qualificada, Francisco primeiro ministro de Cabo Verde, abo como um jornalista di kela, bu tem ki ser punido pa comportamento de desvio de um jornalista. Um jornalista ka pode papia Kel koiza la ki bu papia. Un jornalista é un algen ki é neutru. Bu ka papia nomi di ninhun kandidatu, bu papia di Francisco. Djentis, nhos obi ben, nhos obi ben, xa N torna pô-l pa tras, xa N torna pô-l pa tras, pa kel, pa kel, pa kel sinhor li Que é jornalista. Os protagonistas, Espera a hora que alguns aparece. deles, não digo todos naturalmente, mas alguns são, são maus exemplos, não, não conseguem, Nhos obi. não conseguiram fazer as pazes. Alguns não conseguiram fazer as pazes no seu próprio município, com discursos dilacerantes, tremendistas, draconianos. Quer dizer, como é que se espera? Isto é uma crítica a quem? A Francisco Kel jornalista li. Kel jornalista li, xa-m poi se fotu, kel jornalista li ki sa ta parse skuru, é ka ser jornalista, a el é ser un pau mandadu. É un vergonha, N ka se mo ke txoma, se nomi é mo ke txoma, nhos fla-m se nomi mo ke txoma. Porque N ta kridita ki Francisco ta ganha primeiro-ministro di Cabo Verde, Enton Alex tudo fixola no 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 funa coxa o sisti live gosi li nsa ku cabeça quente gosi nsa ta foca na keli djentis nhos fla mo nhos screve nome di kel jornalista la pa npodi papia kel diretamente nhos manda nome di kel jornalista la pa npodi papia kel diretamente djentis nkre pa alguém manda nome di kel jornalista la pa mi nome ami nka ta televizão di Cabo Verde ami nka ta televizão di Cabo Verde nhos sabe nka ta televizão di Cabo Verde nka ten tempo pa televizão di Cabo Verde Pamodi es ka es es é txeu lixu dimás. Marcos, Marco kuzê? Nau, modi ki é nomi di kel jornalista la? Nhos pô nomi klaru, se nomi interu, Marco Rocha. Marco Rocha, bu sa ta ser mau profusional. Acho que vou falar isso em português para que você possa entender, porque às vezes eu vejo a falar somente em português. Tudo, todos os teus discursos são em português. Marcos, Marco, Marco Rocha, Marco Rocha, o senhor é um mau profissional neste momento. Porque não é falar português. O senhor está, está a ser tendencioso. Não só tendencioso. O senhor saiu da ética de um jornalista. Um jornalista é uma pessoa neutra. Quando se faz uma entrevista, a não ser se é um debate entre os dois candidatos, o senhor pode fazer a pergunta que quiser, mas neste momento do esclarecimento de Júlio Correia, onde ele está a falar mal de um candidato, porque temos o candidato que é o Scapa, temos o candidato que é o e Francisco Pereira, temos um candidato que é o vice-presidente do PAICV, o atual presidente da Câmara e Municipal de São Filipe, que é do Fogo. Agora, kuzê ki ta kontese? Abo, pamodi es fla-m pa N da na kriolu, da-l na kriolu. Abo, konportamentu ki bu sa ta ten é un konportamentu di injenuidadi. O sinhor, xa-m bo bu sa ta konporta komu un mau jornalista nes momentu. Bu foi indikadu pa ben suja nomi di Francisco. Bu foi indikadu pa bu ben traze es gaju na entrevista pa bo bu entrevista-l. Porque objetivu é di nhos poi Francisco na txon. Mas povu di Kabu Verdi, kuantu mas nhos ataka Francisco, mas Francisco ta subi. I ora ki Francisco ganha, N ta kridita, N ta kridita ki ten ki mexedu alguns po la na RTC. Porque nu sa ta odja nhos tudu ki sta di ladu di kel ladu di mpd la. Porque un jornalista ka pode spende pa ninhun ladu peranti un kumunikason susial. Porque se bu kanal, se di bo, bu pode papia moda mi, mi pode papia kel ki N kre. Nho obi li, ami N pode papia kel ki N kre, pamodi é nha kanal. Agora, ora ki bu ta faze parti di un instituison stadual, un instituison ki é di kumunikason susial, abo é un jornalista, bu ka pode, abo, abo bu ka sta la komu militanti, abo bu ka sta la komu adiversáriu, bo bu ka sta la komu, komu un, un, un oponenti, abo bu sta la komu un jornalista. Bu debe fazeba perguntas i klaras i dispôs sen, sen manipulason i dispôs bu ka pode numia nomi di Francisco la si na. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Nhos responde-m, RTC sa ta faze kanpanha kontra Francisco Carvalho. RTC sa ta faze kanpanha kontra Francisco Carvalho. Porque é RTC ki da es notísia. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Tudu algen ki sta li, pa nu pode, pa nu pode pô-s preson, pa nu pô-s preson pa ka ripiti más. Djentis, nhos obi, nhos obi. Maus izenplus. Nu obi. O que eu antevejo para o Partido Nhos esse Comunista, respondendo à comportamento. sua questão, é que estas disputas vão ser outra vez dilacerantes. Pelos protagonistas, alguns deles, não digo todos naturalmente, mas alguns são, são maus exemplos, não, não conseguem, não conseguiram Nhos fazer odja. as pazes. Alguns não conseguiram fazer as pazes no seu próprio município, com discursos dilacerantes, tremendistas, draconianos. Quer dizer, como é que se espera Isto é uma crítica a quem? A Francisco Carvalho, por exemplo? Quer Vai dizer, ser isto é nosso. evidente, quer dizer, não há como, quer dizer, aquilo que eu ouço é de arrepiar, eu, por exemplo, Djentis, i tudu kabuverdianu ki sta li, N ka sa ta bai pa kel otu parti di Celso, di PAIC, di MPD ki fla di konbatentis, kel-li, kel-la, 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 ami N ka ten tenpu pa MPD. Dja nu papia li sima. Nhos odja kuzê ki sta kontise li, gentis. Nhos odja kuzê ki sta kontise li. Kel jornalista ki sta li si li, e faze un live ku entrevista via satélite ku Júlio Correia. N sa ta reduzi go tudu pa nhos intende kuzê ki sta kontise ku Júlio Correia, na undi ki RTC, Tilivizon Tilivizon Nasional Kabuverdianu, di Kabu Verdi, i na undi ki TCV, Tilivizon Kabu Verdi, poi na notísia es entrivista di Marco Rocha. ta ntrivista Júlio Correia. Júlio Correia é ka militanti di paicv, el éra militanti, el pidi dizintegrason, nton axu ki es da-l dizintegrason purki el pidi pamodi el ka pode sta la, nton el abandona paicv, el ben faze parti di El abandona paicv purki Janira tra-l tudu puder ki el tinha dentu di paicv. Kantu Janira el sta na paicv, pamodi puder ki el tinha na mon, pamodi kondisons ki el tinha, el tinha lus pagu kantu el éra prizidenti, el tinha karu pagu, koza é txeu. E tinha gazulina pagu, e tinha tudu kuza pagu kantu era ministru, kantu era diputadu, e tevi tudu dentu di paicv pusível. Nton Janira korta-l el. Kantu Janira korta-l el, kuzê ki el faze? E resindi, e pidi i dizintegrason, saída di paicv. Kantu e sai di paicv, el e larga paicv e ben pa Merka. Ka sin? E gosi el é un imigranti na Merka. Mas Ulisses Correia Silva rekruta-l pa pode faze konselheiru konselheiru di Ulisses Correia Silva a el ku tudu informason di PAICV. El éra sekretáriu di paicv, el éra ministru di paicv, el éra diputadu di paicv. Nhos imajina! El, pa N abri, xa N kuzê ki algen fla-m li. Algen fla-m, abri ligason di opinion. Djenti, nhos krê pa N abri ligason di opinion? Pa algen txoma, nhos krê pa N abri kel-la? Si djentis kre pamo live ta fika longu ma é un bon oportunidadi porque es live li é un live muito a sério pa para otu pulítiku pa ka ben ataka Francisco. Djentis, si nhos kre pa N abri xamada pa tudu algen txoma pa ken ki kre txoma un 4 o 5 algen pa txoma pa da opinion. Primeiro di tudu N ta spera ki nos tudu sta li priparadu pa da opinion, ok? N ka kria fazeba kela pamo live ta fika longu. E djentis, nton dja N abri xamada di un algen. Alguém foi para chamar. Sim, boa tarde. N na live, N sabe que na live, vou pedir as opinião Alô, para abrir. boa noite, boa Sim, noite. espera, espera me enquadrar para pôr ali para alguém poder papi. Kuzê ki bu ta atxa sobre es atake de Júlio Correia a Francisco Carvalho? Kuzê ku ta atxa? Ah, ah, primeiramente, boa noite. N ta deseja un boa noite pa tudu kauverdianus Fla na boi kenha, diáspora. fla boi kenha, kuzê ki bo é pamodi Ok, nu pa ka nha fika nomi, nomi. nha nomi, nha nomi más konxedu é Natalino, Natalino, ki ta viveba na Purtugal i nes momentu N sta na Suísa. Tudu pesoas konxe-m i, i tudu kenha ki é PICV sabe mi é kenha. Abo é Pur isu, militanti sta li PICV? já há muitu ténpu. Nton bu pode papia. Exatamente. É seguinte, Alex, e N ta, N ta pensa ma, ma es, ma es opinion di ki surji, N ka sta li pa ben limia nomi, pa ben aponta nomi di ningen, e nen aponta dedu a, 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 a ninhun pesoa, mas es tipu di ataki ki ten sidu, prinsipalmenti li di sinhor Júlio Correia, é, é un ataki, é un ataki ki N ta konsidera gravi, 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 gravi pa un pesoa ki disvinkula di un partidu i ki sta fora di un partidu ki ka ten nada a ver ku partidu di paicv. I Júlio ka ten ninhun opinion a da sobri akilu ki é paicv oji o akilu ki ki ka é paicv. Júlio Correia sta fora di kiston di kuzê ki é paicv. Alex, u ki sa ta kontise nes momentu di kandidaturas ki sa ta ben aparse a volta di paicv é justamenti pa ben kria divizon, pa ben pega Francisco, pa po Francisco pa baxu. Mas ripara un kuza, u ki mi fla poku na un post ki N faze. Kuantu más es ataka Francisco Carvalho, más nu sta ta ten forsa pa nu pa pa nu pa nu pa nu konsigi po i Francisco presidenti di paicv i más nu sta ta ten forsa, más enerjia pa nu ben ten Francisco Carvalho komu primeru ministru na Cabo Verde. Pamodi, ripara un kuza, nu ten un grupus di pesoas dentu paicv ki é Igualzinho a pessoas di mpd ki é kontra opinião pública di pessoas di povo pamodi si povo skodje Francisco já pa 2 mandato consecutivo enton dirigentes ki é di partido ten ki ta respeta kel ki é opinião e kel ki é vontade di povo e ka ten palu ka ten manel ka ten bertelano ku siklano si Francisco vence eleição é pamodi povo kre. Si Francisco sa ta bai pa presidenti di partidu é pamodi nu kre. Si Francisco sa ta bai pa primeru ministru 2026 é pamodi nu kre. Nton, obi kuzê ki N sa ta fla-u. Skrebe kuzê ki N sa ta fla-u, Alex. Tudu kauverdianus ki sa ta ben, nhos skrebe kuzê ki N sa ta fla nhos. Gósi ki nu sa ta ba ten primeru ministru na Kabu Verdi 2026, u ki sa ta ben kontise na Kabu Verdi ku Francisco Carvalho é un linpeza ka é nen ku panu, nen ku vasora, nen ku sfergona nau. É di kes tipu di linpeza ki nu sa ta bende-l ku kes lixívia más fórti ki izisti i se kalhar nen ka ten na merkadu. Purtantu, tudu kes militantis di paicv, mas N sa ta fala ku es, kel-li é un rekadu ki N sa ta da-s. N konxe-s dretu, N sabe kenha ki es. Ami pa 35 anu ki N ten, ami N nanse N kria na kaza undi ki famílias tudu é PICV. Na kes ténpu ki militantis ta mandada karta pa kaza pa konparese na runion, ki nha pai foi i até oji é un di kes PICV farenha. Ami la ki N atxa, konformi idukason ki bu atxa na kaza, si ku kria. Mas ami, Olex, dus ténpu pa gósi, sima N papia ku bo kel dia, N disvinkula di PICV pamodi mau tipu di konportamentu, mau tipu di atitudis. Justamenti di alguns dirijentis. I i alguns di kes dirijenti oji dja aprizenta kandidatura i kre ben ser prizidenti di partidu. Ago, Alex, splika-m un kuza, i tudu kauverdianus pa pa tenta rifliti, modi ki nu ta ben ten un prizidenti di partidu sabendu ki bu pasa bu mandatu interu Bu ta pui pedra na kaminhu di militantis. Bu ta pui barera na kaminhu di militantis. Bu ta faze kon ki bo bu ser un speiu dentu di partidu i os otrus pa ser skuridon. Modi ki nu pode ben ten un prizidenti ku kel tipu di konportamentu la i di es tipu di kalibri? É inpusível! Pesoas ten ki ta poi un kuza na kabésa. Tudu rispetu, dja N fla, ta torna ripiti, Nuias un grandi jóven, méritu própiu, jóven ki ben la di JPAI, ki oji nu ka ten na partidu pur diskuidu di dirijentis ki nu ten. Nu Ah, ka nhos ka ten. tene, nhos I ka nu tene J, JPAI dja kaba. Nton, JPAI, JPAI Ka izisti, Alex. I nu tive Não, un para lá sina, grupu para lá jo. sina, Aham. para lá sina. JPAI ka izisti gosini. Nton, Rui Semedo foi grandi presidenti di PAICV. E kontinua. N ka sa flau di bo no. I- Kel é só un Sim, referência sim, ki N faz. exatamente. Nós, nes momentu, ka izisti JPAI. Nhos Ta obi. fladu ma izisti un tal di di JPAI nasional i ki ten un prizidenti i si izisti un prizidenti e ka ta fazi real di nada, mas ninhun tipu di trabadju en rilason a JPAI. I kontinuandu sobri Nuias, un grandi joven intilijenti ku un perkursu fantastiku pa sigundu mandatu na Kamara Munisipal na Son Filipi na Fogu. Mas Ripara, N ta pensa ma kauverdianus, ma tantu Nuias, tantu dimas prizidenti, mas munisipis na Kabu Verdi, nu ten ki ta odja pa kel ki é rialidadi, pa kel ki é óbviu, pa kel ki nu ta odja ma nu ta bai, ma nu ta konsigi. Pamodi praia, nu ka pode diskarta praia, Alex, nu ka pode diskarta i N ta kridita ma tudu ilhas di Kabu Verdi ka pode diskarta kel, kel, kes votus ki nu ten na praia. Pamodi, ripara, Tudu mundu sa ta kre Francisco. É klaru ki Nuias kre. Nuias ten apoianti tanbe na Santiagu, na Fogu, na Brava, na tudu. Mas era óviu ki saía un konsensu entri es pesoas. Nos nu odja kel ki é sertu, kel ki é dretu, pamodi paicv sa ta. precisa e nu ta ganha eleições se sair um consenso entre nós. Claro que tem pessoas que querem ser presidente, claro que tem pessoas competentes, claro que tem pessoas capazes, pessoas que já têm Não, um mas grande. popularidade, li sa faladu di popularidade. Kel ki ta ganha pamodi nu Exatamente, tene Ulisses. exatamente. Olha ali, PAICV, em vez de foca, de trabalha num único candidato, coisa que está a acontecer. Tá bem, Júlio gosta ali com a intenção de bem divide justamente PAICV para criar mais guerra, para criar mais ódio, para criar mais discórdia. Mas Júlio nunca tem nenhum tipo de moral para dar, para, para, para partido. E que esses tipos de pessoas lá, que esses tipos de militantes lá, que esse tipo de uh, Muriquim pode falar, figuras que não tem lá, que está a dar cabo de PICV. E com Francisco Carvalho, não acredita, mas Francisco está bem. Para morrer, até ele tenta fazer contato com ele sem sucesso, mas um satanês ele próprio para não fala, pelo menos por um minuto. Não acredita, mas Francisco Carvalho, dia que sube poder, tem que chegar para fazer uma limpeza geral dentro de PICV. Para morrer, não tem pessoas militantes que tá da luta, tá da cara, tá da tudo. Às vezes sofre até ameaça de morte. Pessoas que tá ama Cabo Verde, que criou a Cabo Verde na bom caminho. Esse é o tipo de que, esse é esse tipo de pessoas lá que está que carrega Francisco, que criou a Francisco como primeiro-ministro, que criou a Francisco também luta para a desigualdade na Cabo Verde, que criou a Francisco também luta para que também tem um câmara favorável da MPD e menos favorável para a PSV. Um Câmara que tem mais apoio de partido na poder e que tem menos e, apoio de um partido que está na Câmara Municipal. Que ela acabou de acontecer e que ela é crime. E o governante que está E, a fazer olha, Cabo Verde é crime. Ele, então, que que está fazer e obrigado para o para o coisa manter eu para live, não espera, não espera a resposta ainda, com a equipa para nós bem para live, nem papi, ok? Olha, um abraço, coragem fechado, Francisco. Yeah, Para frente ok. que é caminho e não está baganha com, qualific, com maioria qualificada, se Alex acaba de falar. Um grande Ok. abraço e não está tudo junto. Abraço. Thank you, thank you. Gente, tem mais um alguém que quer para para chamar para chamar para mim. Chama esse está ali. Mas tá falando para cuidar com a boca para morrer, senão ele também com do com tudo, só ele. E e pedimos para morrer é que mas, mano, se ontem pá, né? Yeah, ok. Gente, nós vamos dizer que quer fazer uma coisa. Tudo as guerras que está na PICV, que política, na PICV não, na política. Tudo guerra, no parlamento, na tudo qual, é Francisco Carvalho. Tudo político tem medo de Francisco Carvalho. Tudo político, seus interesse é para que povo que tem liberdade. Porque Francisco Carvalho é o único político que te valoriza o povo. É o único político que te defende interesse de coitado. Então, todo esse problema ali que está dentro de vida política cabo-verdiana é Francisco Carvalho. Agora, fica triste para mim, hora que botou de um militante, que serva secretário, de serva deputado, de serva ministro, para bem, para bem põe Francisco, na, para bem põe Francisco Carvalho na chão, para para um jornalista que é Marco Rocha, é triste, gente. Que lá, mas nós que te apoia Francisco, no deve olhar como um força. Que ele tristeza não te transformar em positivo. Porque quem é que quer opinião? Está na live, dá boa opinião. Alex. Sinta à vontade, está na live, dá boa opinião sobre aquele ataque de Júlio, Júlio Correia, que fala que Francisco Carvalho é o mau exemplo de político dentro de Cabo Verde. Quer dizer que o tá lá? Boa tarde, Alex. Boa tarde a tudo alguém que está hoje a live. Uh, bom, Alex, primeiramente, eu queria começar assim, pelo seguinte. A hora que não estou já táxi, está bem? É rede importante. Já estou para que é importante. Ninguém que é importante que está fazendo o ataque. Muito bom. Você entende? Que tem nenhum homem no mundo que, que ninguém que, que tem nenhuma mudança para a sociedade tem que fazer ataque. Não só para a sociedade, a capacidade que Francisco tem de fazer uma revolução na política de nossa terra, esse que está contente, esse que está, como diz, esse sabe direito quem é que é Francisco. É por isso que ataque É rei di inportanti i ataki ta danu nos. N fla-u, Alex, N konta un verdadi li sin. Ami N kóre tras di PSB djuntu ku nha pai désdi pikinoti, má N sai mininu, N ka ta intendeba nada di pulítika. Dipôs ki N kria, tantu disepsionadu ku pulítika di nos térra, ami é ka mpd, ami é ka PICV, ami é ka UCID, ami é ka nin partidu, má N ta fla un kuza di bóka abértu, Ami é Francisco. Pamodi ki mi é Francisco? Pamodi N odja se putensial ki el ten. N odja ma omi oki ta ser atakadu é pa algun kuza bu tene pa bu traze pa povu. I N ta fla un kuza, Alex, es sa faze tudu es falkatua li pamodi memu pesoas dentu di PICV ka kre pa Francisco, nau todo, alguns pikinotinhus ki tene medu, es ka kre pa Francisco toma es responsabilidadi li di ser prizidenti di partidu di PICV. Pamodi el sabe ma el ta faze mudansa. El sabe ma Francisco ta ben pô-s anda na linha. I si Francisco ganha, Alex, é un vantajen pa tudu PSDBista. Purkê? Purki nu ta ben ten un paicv na undi ki ta ben konkista Kabu Verdi interu, Europa, Merka, tudu ponta undi ki ten kabuverdianu, Francisco ta konsigi linha pesoas otra bes. I uniku kuza tanbe ki N ta odja ma ma nos Kabu Verdi, Alex, Pesoas tene medu. Kel ora bu fala un kuza san pa un kuza ki bu fala ki fika pa fika inportanti li. Bu fala sobri di kel jornalista. As vezis, Alex, kondisons di vida ki nu ta, pulitika ki nu ten na Kabu Verdi, nau é purki kes jornalista a es é ka, es é ka mau pesoas na ses profisau. So ki na i kel forma di pulitika ki nu ten na Kabu Verdi ta faze-s a faze ses trabadju di mau manera. Purki sima bu kaba di fla, un jornalista nunka debe da un opinion ora ku ta intrivista algen. Intrivista é pergunta i pergunta. Debe ser, nu odja ma kel omi, el ka nen nume nomi di Francisco. El fla kel-li, ten di kel otu, ten di kel otu. Dipôs omi txeu fla, oh, bu ka fla ma é Francisco. El sta poi algen palavra na se boka. Un jornalista nunka debe poi un intrivistadu palavra na se boka. I nu ta odja klaru ma amu é ka tantu dja parse mi, N ten serteza ma maioria di algen ki ta ben vota na Francisco ki nau é militanti i si pur akazu Francisco ben konkore pa primeru ministru Alex, N ten serteza ki N ta garantiu ma ten un monti algen ki ta ben vota pamodi Francisco. Nau diskualifikandu kes otus. Má N ta fla-u, Alex, úniku ómi ki sta kualifikadu pa tra Ulisses di la é Francisco Carvalho. Ok. Nu ia ten kapasidadi sin, mas nes mumentu li nu meste Francisco Carvalho. Es mê dentu di partidu es dja sabe, Alex. N ka sai pamodi ki es kre odja otu algen ta konkorda ku Ulisses. Es ta krebe fei pamodi nos povu nu ta nu ka ta ba vota. Nu ka ta ba vota na otus otu algen ki ka Francisco pamodi Francisco traze-nu un speransa di kontinua di akredita na un pulitika diferenti na Kabu Verdi, prinsipalmenti imigrantis. Xa-m fla nhos un kuza, imigrantis, imigrantis ta akredita na Francisco ma sta ba abri-nu porta pa sima Alex ta fla, pa nos fidju, pa nos netu pode un dia ba invisti na Kabu Verdi, pa nu ten lugar na nos tera. Purki agora bu ta pergunta-m ka kel fidju di kabuverdianu ki nase Ki ka sta na ki ka nase na Cabo Verde se ten gana bai Cabo Verde ou se ke bai invisti la bu ta odja es fla nau nau pamodi kuze pamodi nu ten un politika tudu kabesa baxu ma dia ki Francisco entra N sabi ma e ta muda algun kuza purke e ta parse un omi di konfiansa di povu sima bu ta fla un futuru Amika Cabral pa nos tera i pa nos nova jerason ki ta ben. Ok man, obrigado pa bu kolaborason. Thank you man, sempre sempre a ordens. Ok, thank you. Deus ku nós, man. Thank you, thank you. Ok, tchau. Gente, sima N sa fla nhos, nhos sa ta odja un situason ki sa ta dikore pa Júlio Correia i tanben kel jornalista la, Marco Rocha, nhos pinta un papel di vergonha di redi di kumunikason susial kabuverdiana ki nhos a poi inda na tilivizon, na telejornal di Kabu Verdi. Anhos, nhos sta sima Kanal di Salamita. Kanal di Salamita, N ta da-l palma pamodi Salamita ki é donu di se live, el é rainha di Instagram, el é, el, el, el é MC, MC Salamita, el é tudu. Anhos, kuzê ki nhos faze? Nhos sta ta torna es kumunikason susial di Kabu Verdi, RTC, na un porkeria, purki nhos ta straga imajen. di tilivizon di Kabu Verdi, Marco Rocha. Bu sa straga imajen di bu pesoa, purki sabendu ki bon riflekson ki Elvis Barros fazi na undi ki e fla Julio Correia ka menta nomi, Julio Correia fla ki no mau izemplu temos político ainda não fizeram paz com o seu próprio município e o senhor, o que que o senhor fez? O que que o senhor fez? Qual é a razão dessa altitude? Qual é a razão dessa atitude? Diga-me, qual é a razão dessa atitude, esse comportamento? O comportamento de porcaria de um jornalista que não é. Naquele momento, o que faz, não fizeste o papel de um jornalista. Bu ka faze papel di un jornalista, purki un jornalista ka é pergunta resposta. Bu ka pode bai mete nomi di un prizidenti di kanbra di kapital di Kabu Verdi, un omi ki é governador di kapital di Kabu Verdi, pa bu ba pô-l na boka di un algen ki sa ta mata i Kandidatura di Francisco po a pol na boka pa el fla ki Francisco é un mau izemplu. Kela ta dimostra kualidadi psiko ki nos kabuverdianus sta duenti. Nhos sta tudu duenti. Febri di Francisco dja toma nhos. Purki Francisco Carvalho, es luta pa Francisco Carvalho é un luta di povu. Kel-li ki nhos ka sa ta ntende. Rui Semedo, visi-prizidenti di paicv, Pereira, Francisco Pereira, ka e ta ben djunta tudu nes i skapa. Nho, nhos ka sa ntende patavina di nada, pamodi nhos sa djobe nhos interesi, purke ten dinheru pagadu, nhos sa ta pintxadu, nhos sa ta uzadu. Homens grandi, mas in English we say big baby. Big baby, big baby é kes pessoa ki é moda un bebê. Bebê ora ku pol xupeta na boka, é ta kala. So bu tal xupeta é ta txora. Anhos é si ki nhos sta, nhos sta moda big baby. Ta txora pamodi xupeta dja tradu di boka. Agora, kuzê ki sa ta ben kontese? Povu sta li atentu. Djentis, N kre fla nhos ki sábadu N ten un live ku Emanuel Alves, xa mostra nhos. I tanbe N tene un ajenda di live mas otu dumingu ku mas un otu algen pa ben suporta, purki kanal di Voz di Povu sta li pa guenta es Francisco Carvalho. Zarnel? Ok. I kanal, kanal di Voz di Povu sta li pa guenta Dimokrasia di Kabu Verdi. Kanal di Voz di Povu sta li pa labanta opinion di povu di Kabu Verdi. Purki povu di Kabu Verdi, no para nu termina kel entrevista li pa nu podi obi-l kuze ke papia tudu. Nu obi gentis. Nu obi es entrevista li tudu pa podi fika midjor. Nhos para li. Nhos para li pa assim nha ta kaba tudo nhos ten tudo. Aquilo que eu ouço são, são maus exemplos. Não, não conseguem, não conseguiram fazer as pazes. Nhos Não odja. conseguiram fazer as pazes no seu próprio município, com discursos dilacerantes, tremendistas, draconianos. Quer dizer, como é que se espera? Isto é uma crítica a quem? A Francisco Carvalho, por exemplo? Dja nhos odja? Quer dizer, Esse isto é é rosto. evidente, quer dizer, não há como, quer dizer, aquilo que eu ouço é de arrepiar. Eu, por exemplo, estou, estou aqui a fazer uma, uma figa canhota para dizer que aquela circular que, que me chegou às mãos é uma mentira, é um fake news. Porque se aquilo for verdade, é de uma gravidade extraordinária. Mas afinal de contas, o que é a democracia? A democracia são os processos, os procedimentos. Este ex-dirigente do PAICV refere-se à polémica envolvendo o nome do edil da capital do país em torno Dja do bo odja? feriado 13 de janeiro. Dja, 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 dja nhos odja? Aê, ses foku é Francisco. Djentis, N kre fla nhos un kuza li. I es kre o es ka kre, Francisco Carvalho es ta perde tudu ses karera pulítika. Francisco Carvalho sta na moda. Tudu pulítiku, tudu diputadu. Tudu kes algen ki sta na puder sta preokupadu ku Francisco Carvalho. Má Francisco Carvalho nen papia inda ka papia. Djentis, nhos repara. N kre poi nhos lánpida na kabésa pa nhos oia. Francisco nen inda ka kumesa papia na kanpanha. Nhos ta papiadu visi-prizidenti di IPAICV? Nhos ta papiadu di Francisco Pereira? Nhos ta papiadu di Skapa ki ben gósi? Nhos ta papiadu di algun pulítiku ki sa. Abo, Francisco sta na kandidatura pa prizidenti di PAICV, agora go otu partidu pulítiku ki dizenvenkula ki sta na otu partidu sen priokupa ku Francisco Carvalho. Kel-li, sima Elvis Barro fla, e mostra un grandi kiston. Es ataka Francisco, N sa ta odjaba el di un otru manera. Elvis mostra un koza, purki Elvis ta sta na igreja, é un koza spiritual. El mangi maduru ki ta dadu ku pedra, figera, figera ki ka, ki ka dosi ka ta dadu ku pedra. Kabalu ki ka ten gostu di kore ta kansa. Kabalu ki ta kore ka ta kansa é kel ki ten gostu di kore. Nton, Francisco Carvalho, nes momentu li, gosi li, Elvis mostra un koza muitu inpurtanti, pamodi un arma pirdi, ki tudu es ataki a Francisco Carvalho, e ta dimostra kapasidadi di Francisco Carvalho. Kuzê ki Júlio Correia ka menta nomi di ninhun pulítiku? E menta kes otu tudu la di riba. E poi Francisco la di baxu. Marco Rocha e jornalista Marcos, Marco, abo dja bu perdi grandi pontu li sini. Bu perdi pontu ki podi ben kustau karu, Marcos. N ta garantiu, Marcos. Abo dja bu perdi konfiansa. Si Francisco ser primeiro ministro di Cabo Verde, bu ka ten konfiansa di Francisco. Bu podi trabadja na RTC, ma bu ka ten konfiansa nel mas. Porque kuze ki abo bu sa fazi, abo tanbe dja bu papia dja u dimostra ki abo é kontra Francisco Carvalho. Porque pamodi ku ka fla nomi di kel presidenti di Câmara di Fogo, pamodi ku ka fla nomi di presidenti di Câmara di Maio, pamodi ku ka fla nomi di presidenti di Câmara di São Vicente, pamodi ku ka papia nomi di presidenti di Câmara di Santa Cruz, pamodi ku ka papia nomi di ninhun otu presidenti, pa ben papia di presidenti di presidenti ki é Francisco Carvalho. É pamodi é Francisco ki sta na moda, ka sin? Francisco é mel, ka sin? Gosi tudu inimigu ta papia di Francisco. Gosi ka sta papia di PICD. Nhos repara, nhos ta odja. Ti Júlio Correia ka papia di PICV, ele papia di Francisco Carvalho. Gosi televisão ka sta papia di partido, sta papia di Francisco Carvalho. Gosi jornalista ka sta papia di Francisco, Francisco e ka sta papia di PICV, Francisco Carvalho. Gosi militantes di PICV ka sta papia di PICV, sta papia di Francisco Carvalho. A nhos ka odja imigranti gosi, imigranti ta skese si PICV existe, ta papia Francisco Carvalho. Es kanal li de exclusividade Francisco Carvalho. Gentes, Francisco Carvalho é um alguém abençoado pa Deus. A nhos kontra Deus, nhos atxa ki nhos ta ganha? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos, gentis. I dispôs, Janira Ofer Ramada, nhos ki sta li go, kom es da Janira na txon, ago N ta trai Janira gosi. Janira Ofer Ramada é kel algen ki ora ki abri boka ki e fla pamodi el é Francisco, agora go tudu kuza ta kaba. Pamodi gosi Janira ten Francisco djuntu ku el. Pamodi Janira ki traze Francisco, Janira ki pusta na Francisco, Janira ki da Francisco tudu kondisons di Francisco sta la na undi el sta. Porque é o único líder que acredita na Francisco, que briga com tudo que es lixo e fica com Francisco. Agora, o que que está acontece? Gosta Francisco, com Janira também junta, para que el PAICV, cima Elvis Barro fla, para que el PAICV chega no coração de tudo cabo-verdiano. Pa kel gaju ki sta na Purtugal, kel ki sta na na Inglaterra, na Suísa ki es sta, ki papia primeru, ki fla ki e kre odja un PAICV, un PAICV na diáspora. Gosi PAICV ka ten JPAI. Nhos sabe kuzê ki kel-li siginifika? PAICV ka ten legacy. PAICV sta sô bedju. É kes algen ki ten 20 anu na PICV. Ami N ten 25 anu, mi N ten 30 anu. Agora, bu fidju é PICV? Nau, ka ten prugrama pa juventude. E Francisco ta ben trabadja kel-li. Porque é só ku Francisco Carvalho ki PICV ta sai des buraku li. Porque PICV dja ganha 15 kambra, es pensa pamodi es e, e algen é PICV. Nau! Algen é ka PICV nau, algen di mai ki vota na Nhu Norte, e vota na kapasidadi di Nhu Norte. Kel di Santa di di São São Jorge Jorge, e vota na presidente São Jorge pamodi e pusa na se cabeça. Kel di Santa Catarina é pamodi e pusa na kel presidente. É ka é ka PICV não. Nhos repara, tudo kes algen ki vota, nunhun é ka militante. Militante é um grupinho. Aí nhos pensa pamodi algen é PICV? Algen sa ta vota na lideransa. Nhos repara di povu di Kabu Verdi, abo kes lives ki mi ben ta faze a muitu tenpu, e tive transformason na menti di kabuverdianu. Gosi kabuverdianu ka ta skodje partidu, kabuverdianu ta skodje lider. Kabuverdianu gosi ka sa skodje partidu na munisipiu, e sa skodje kel kandidatu ki sta na kel munisipiu ki ten kapasidadi. Ago kel lider, kel lider ta sta na un partidu. Pamodi partidu senpri ten puder, ka sin? Pamodi partidu é un é un kuartel. Agora bu ten ki ten kel lider. Nton é sin, Francisco Carvalho labanta PAICV, ka PAICV ki labanta Francisco. Francisco Carvalho leba PAICV pa kurason di tudu kabuverdianu. Txente, trabadju ki Francisco Carvalho faze, nen Zé Maria Neves, nen Ulisses, nen Zé Maria Neves, nen nunhun, nen Pedro Pires, nunhun des ka faze en termos di popularidadi di Francisco Carvalho na konjuntura atual, dentu di undi ki tudu kabuverdianu, maioria, mi N fla N ka ta vota nunka mas na pa kuza di Kabu Verdi, ma Francisco Carvalho trazenu nos moku. pa nu en vota y nos moku nu sa ta ba vota pamodi Francisco Carvalho ka trabadja na paicv Francisco Carvalho trabadja fora di paicv e trabadja na kurason y na menti di kabuverdianu nton pur isu ki N ta atxa ki nhos debe ten respeitu Julio abo ka ta txiga karkanhada di Francisco nen keli nen si bu bua di parakeda sen parakeda bu velosidadi di kai ka ta txiga na Francisco. Pamodi Francisco Carvalho sta na povo. Abo nunka bu txiga povo. Kel kes tudo políticos ki sta la nunka povo abraça nhos. Povo ka gosta di nhos. Pamodi povo ka ta acredita na políticos di Cabo Verde. Políticos di Cabo Verde são mentirosos e es prometendo helicóptero. Es promete-nu aeroportu, es promete-nu tudu, 45 mil postu di trabadju, es promete-nu tudu, ti alfândega ki ka ten tróka di, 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 es promete-nu tudu kuza ki ten djenti. Ka ten nada. Agora, gósi pa es promete-nu ba lua. Kabu Verdi sa ta ba ten un spasu na lua. E, só se kel-li ki é pa nhos promete. Ó, sa fazedu un Kabu Verdi baxu mar. Nton, kuzê ki N krê fla Júlio Correia? Bu da tiru na bu própi kabésa. Si PAICV gósi li sta ku nos tudu, imajina, ami N ka militanti. Kenha ki tene-m li é Francisco. Gentis, tudu algen ki sta li pamodi Francisco da un dedu pa altura. N krê odja nhos moku, xa-m oi na kel otu tilifóni li pa N pode odja, na iPad pa N pode odja. Tudu algen ki sta li ku Francisco, para. Eu acho que o Rui Semedo deve estar no, Nhos pare. no ponto onde eu estou. Que, Na, na, para, ma bo kala que não boka. seja verdade. Gents, N kre oia nhos tudu ki sta li, nhos tudu ki sta li, pa nhos, pa, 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 N kre oia dedu di tudu nhos ki sta li. Kenha ki sta li pamodi Francisco da un dedu pa altura? Tudu mundu pa da un dedu pa altura se bai Francisco. Pamodi ki tenenu li é Francisco, é ka PAICV. Tudu algen ki sta li pa Francisco da un dedu pa altura. Tudu algen ki sta li, gente, ano nu ka sta li pamodi nu ka sta, ano nu ka sta na live pamodi PAICV nau. Ano nu ka kre sabe di PAICV, PAICV militanti sta ba sabe. Ano nu kre sabe di lider Francisco Carvalho. Kuzê ki nhos debe faze é poi Francisco Carvalho presidenti di PAICV. So kila ki nu kre. Ano nu kre so pa nhos poi Francisco Carvalho presidenti di PAICV. So kila ki nu kre. Ano nu kre pa nu poi nhu pa nhos poi Francisco Carvalho presidenti di PAICV. So kila ki nu kre. Ano nu kre pa nhos vota tudu na Francisco pamodi é Francisco ki nu kre pa nu pode vota pa nu pode da Ulisses na txon. É só kel-li ki nu krê, pamodi nos nu tene sonhu na Francisco, nu ka tene sonhu na PAICV. É ka PAICV ki é soluson di Kabu Verdi, é ka PAICV ki sa ta ben transforma Kabu Verdi, pamodi PAICV ten más ki 70 anu, é Francisco Cavallo na 4 anu. É kel-la ki nu sa ta odja. Nu ka sa ta ben odja PAICV, nu sa ta ben odja Francisco. Agora, go, ku Francisco dentu di PAICV, presidenti, agora nos tudu nu ta entra na PAICV. Ano nu ta entra, abo bu ta entra un, bu ta entra un, un, un avion ku segu ta konduzi? ta pilota. Gentis, nhos responden tudu algen li ki é Francisco. Nhos da dedu, nhos kontuina. Nu pol azul nu fitxa live. Gentis, nu pol azul nu fitxa live. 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 Oji nu pol azul nu fitxa live. Tudu pa es odja. Pamodi kuzê ki ta kontise? Ningen ka sa entra na PAICV si Francisco ka ganha presidenti di PAICV. Kel-li nhos sta sértu própi. Pamodi ningen é ka dodu ben torna ben doda nos kabésa riba di sufrimentu ki nu sta. Pamodi pa abuzu dja sta bon. Agora, si nos, si nos é dodu, nu ta torna godu. Pa, na, dja, dja é morti. Pamodi Ningen ka sta ben vota na paicv se ka Francisco Carvalho. É keli djentis nta para li. Senhor Julio Correia, povo tem ma poder di ki di ki tudo algen di paicv. Nhos pode poi nhos presidente ma poder nhos ka ta subi. Si nhos kre ba poder nhos tem ki obi ku povo. Militantes di paicv si nhos kre obi ku povo, si nhos kre ba poder é obi ku povo. Si nhos ka obi ku povo ka tem ka tem voto. Nu ka ta vota, nu ta fai kampanha ka tem voto. Si, N ta torna ripiti, si militantis, pamodi kuzê ki Ulisses Correia sa ta faze? Ulisses sa ta tra vantaja, mpd sa tra vantaja, vocês, nho, nho sa ta da pa estúpido, ka? Nho sa ta da pa i, un idiota, ka? PICV sa na idiotice, ka? Anho nhos tene povu di nhos ladu pa da nhos votu pa nhos ser, pa nhos ser governu, anhos go nhos kre briga pa presidenti. Bon, si liga ki nton esi PICV go e si nhos si nhos ta sirvi o nhos ka ta sirvi. Abo PICV nha nhos kre presidenti o nhos kre bai pa pa governu? Na liga ki nta odja go. Eli, djentis nta odja si PAICV djen nhos ten kabesa militanti. Nos nu ta vota na na PAICV e ku Francisco. É un mon lava outra. Tem militantes di PAICV, xa-m papia nhos go otu kuza di militantes di PAICV. Si nhos ka poi Francisco, más di metadi di PAICV ki nunka ba vota, ki ka ba vota, ki sa xatiadu, ki sa spera na Francisco, si nhos ka poi Francisco, si nhos faze tudu kes truki la, kes militanti ka sa ba vota. Mi N ka sa fla nen nos go ki ka di PAICV. Nos ki é ka di PICB, nu ta larga Ulisses la. N ta faze kanpanha pa Ulisses Correia Silva. É kel-la ki nhos krê? N ta faze kanpanha pa Ulisses Correia Silva. Ok. Pelu ménus Ulisses Correia Silva, algen, ningen ka bua di rótxa. Pelu ménus ku Ulisses Correia Silva, ningen ka bua di rótxa. Nu sa ta odja li kau sa ta bai, nu ten 8 anu kel ningen ka ba mata algen dentu di kaza. Nu sa ta odja li kau ta bai si. Nton nu ta kumesa ku otu manera. Nu ta vira kazaku moku. Pamodi anhos é brinkadera ki nhos sta na el propi. Si nhos ka obi ku povu, nhos ta tomba feiu propi. É ka, ó Elvis, é ka so bo nau, é tudu nos ki sta li na live. Si PAICV, pamodi gosi go é pa nu poi go preson pamodi anhos nhos ta luta pa presidenti ô pa guvernu? Kal es ki nhos ta disidi? Ten dos kaminhu li. Bu sa ta, bu sa ta briga pa presidenti ô pa guvernu? Kal es ki é más inpurtanti? Kal es ki nhos ta skodje, PICB? PICB, kal es ki nhos ta skodje? Militantis PICB, kal es ki nhos ta skodje? Kal es ki nhos ta skodje? Nhos fla-m. Nhos ta skodje PICB pa guvernu di Kabu Verdi kualifikadu, maioria kualifikadu, ô pa prizidenti na opozison kebradu? Kal es ki nhos ta skodje? Nhos responde-m. Nhos juiz nhos orédja. Djentis, N ta para pa li. N ta kridita ki nos tudu es kanpanha di Francisco Carvalho sai rumu a vitória, mas nos nu sa faze kel-la pa korda pa kes restinhu ki sa ba vota na es, pa Francisco tene 75 pur sentu di vitória di MP, di PAICV. Ma nos nu sa ta faze es kanpanha li sima ki nu sta taku-taku. Pamodi nu ka pudi da moleza. É ka pamodi nu sa ganha, nu ta kruza mon nau. Ami di li ti dia 30, 31 pa nu sta tudu Francisco presidenti di PAICV. Keli ki é nos luta. Ma nu teni live dia sábadu ku Alves e Manuel Alves. E ta ben fala sobri es kandidatura, e el ta apoia Francisco Carvalho. Dia dimingu tanbe nu tene un otu kandidatu ki sa ta ben, un otu algen ki sa ta ben pa live, ki é un di kes veriador ki sa ta ben papia tanbe. Dispos, kel otu semana tanbe nu tene un ekipa ki sa ta ben di Europa, di Europa, di diferenti lugar, es é 3 ki sa ta ben pa live, pa zen papia sobri PICV Francisco Carvalho. Nton es kanal li eskluzivu Francisco Carvalho uma boa noite, boa tarde, ki Deus ta abençoanu, porque nhos ka da ninhun sentavu pa mi, xan odja li, ninguém ka manda ninhun nota, nka tene nha telefone di kuza di pa ndjobi, kel otu sta la dentro, nton nhos ka da ninhun sentavu, mas si Francisco ganha ka nhos da nada, ami pa Francisco ganha ka nhos mandan nada, si ka nha telefone rabenta. N ka meste nada. Mi sô pa Francisco ganha presidenti. Agora ki el ganha presidenti, nu ta da kel otu pasu. Pur isu N ta fla nhos un beju grandi. I love you so much. Voz di povo sta li, exclusividade Francisco Carvalho. Thank you, thank you. Nhos tudo nhos compartilha es live. Thank you. Para, chama é canto alguém que está na live. Pamodi es live li foi um live muito muito bem recebido. Chama hoje só para poder ter um canto alguém que hoje live total. Nhos para ali, gente, nhos desculpam. Alguém que hoje live total. Nondel foi 2500 algen na es live, 360 kumentáriu i N ta dexa es mensajen li tanbe i Júlio Correia, Júlio Correia, dizimola ku N ta pidiu pa nunka más pa bu ka ben poi Francisco pa baxu, porque kenha ki ben poi Francisco pa baxu, N ten otu fixa, ten otu kuza ki é di dívidas, ten un monti koza dentru di PICD ki kontese ki N ka traze pa ka fika baxu, pa nunka más pa nhos ka ben mexe na Francisco Carvalho. Kenha ki ben faze un karker koza pa Francisco Carvalho, ki el é di PAICV, nu ta ben ku fixa nteru. N popa Júlio un kuzinha porque ten kozas ki si N papiaba ta bira dodu. Santa paradu tribunal, ma mi N ten prova. Nhos obi, ma kel é ka prubléma. N da-l sô un xamada di atenson pa el ka mexe na Francisco, pamodi Francisco é nos mininu bunitu. Francisco é nos kurason. Thank you, thank you, thank you, Deus ku nos. Dja nhos konpartilha. Thank you.